bang se lai tun le zua, lai zom teng tawh sau mang lim nuai ah, lungzuan dana te om lo. Tun le zua ang lim nuai ah, lai lungmuang in sam bang ka za lai, hun ten sul le lo ding a. Dana huihpi nong nawk in, ka na aw in meipi bang hong tuam, sina nang hong zo ta maw? Nua lam mai misuan kawmin, hun lopi pin sina han muala, hi bang nong khen maw Pa aw? Lau kha in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim nei nun meipi zing nuai ah, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sangga lungmawlte, na len na thang van pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, na nua ciangah meigong tagahte, mu bang hong ngai ung e Pa. Nopna dana hong tun ciang, inn vai lo vai gel ding a om ciang, ko guak in cin zo kei ung. Beh le phung u le nau sung, gen ding hawm ding sep ding a om ciang, na vang kisam pha ung e. Zalmang in hong man zel ung, na khut ma le na khe mate in, lungzuan va bang phawk zel e. Na zal a sia nang lai pan, ko a ding thu hong etsak lai aw, cikciang mel kong mu zen tam. Lau kha in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim nei nun meipi zing nuai ah, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sangga lungmawlte, na len na thang van pan thupha hong pia lai aw. Kote mahmah in Pasian tung pana ka hau, ka nemna. tawh gimna a thuak mite ka hehnep theih nadingun amah in kote gimthuakna khempeuh ah hong hehnem hi. Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian kammal ahi hi. Tu-in ah Pa William ading salan lasaknate tawh Pa Pasian kiangah thumsak ni. Tawmtawi-in ah, Topa aw, a thukpi sung panin nang tungah thu ngenin kong kiko hi. Topa aw, a thukpi sung panin nang tungah thu ngenin kong kiko hi. Topa aw, ka aw hong za in, ka thumna awging hong ngai in. Topa a kihtate aw, Topa muang un, amah in note hong muhpa le hong dalpa ahi hi. Topa in eite hong phawkin thupha hong pia ding hi. Aman Israel mite thupha hong pia ding hi. Topa in nang pen paradis tungah nang pen ta hen. Sianmang tong ciam tuang hong tung ta, zual in ngaih aw. Kha kiak tang bang pal lua sang e. I zalmang lai hi lo a maw, taksim thu a nau bang sawn ding. Gel mawng e, lunggel mawng e, en na ding zan ni hong suak. Lungdau lo aw, zual lungngai aw, tum bang hong sung ding. Zual Sianmang in bangzah zia suak hong len ding a. Lungdei teng li bang cinna, zual Sianmang ang lai panin. Hai bang hong ngak in maw, bang pha maw, zal bang pha maw. Lai lungmuang in thangvan nuam a nong heisan maw. Na nuasau lim daidang ding a, siansim thu tawh lam bang nong pi, tham bang nong huai, sam zing zia le. Ang sawn von dei mong lo pen, kia bang zong tu bang cing nu. Lungdau lo aw, zual lungngai aw, tum bang hong sung ding. Zual Sianmang in vanzal zia suak hong len ding a. Lungdei teng li bang cinna, zual Sianmang. Pai, hong tom lai mate, ka mangbang lai lo maw Pa. Pa, na hong muang mahmah na maw. Pa, na lung a kim na maw. Ko ka lung a kim nai kei, ngai ngai lo ngai Pa. Topa'n hong khawm ding ni dan cin hi, khan ni ciang. Misia le mipha khen ni nang khen ni hi. Misia le mipha khen ni hi, nang khen ni hi. Innkuanten Topa nang na pha hi. Innkuanten Topa nang na pha hi. Kei ka om kha dia maw, tua mihonte. Kei ka om kha dia maw, tua mihonte lakah mi siangte lungdam la sak laitak khitui bangah a kapta mi hi. Nopna ngah mite in la lui a, Tuni in mahmah i Pu Hun Lian i luangtuahna nung pen hun khatna a kipan hi ni in ah. Thungen ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in. Vantungmi Gabriel tawh Nu Maria nusiatna. Ave Maria, aw hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek-in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Nungzuipite hong pauhsaksa upna bulpite kiciamna. Van le lei a piangsak a vekpi tawh kicing Pa Pasian ka um hi. A Tapa Jesu Khrist Topa hi. Kha Siangtho Pasian vangliatna tawh gai-a, nungak Maria sung pan hong suak hi. Pontius Pilat laitak gimna thuak a, singlamteh tung kikhai-a, si ciang kivui hi. A kha lian lo a pai sungah nunung ni misi lak panin kik hi. Vantung ah kahto a na khempeuh tawh kicing Pa Pasian taklam ah tung hi. Tua pan si le hingte thukhen ding kong kik ding hi. Kha Siangtho Pasian, Catholic siangtho pawlpi, mi siangthote kipawlna, mawhmaisamna, misi kikna, nuntak tawntungna i thu teng ka um hi. Amen. Nuam hi Jesu muang leng, amah hong gen bang um leng, amah hong thuciamna muang leng, Topa hong cihna thei leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. I lungnuam hi Jesu muang leng. I lungnuam hi Jesu muang leng. Hong sawpna a si muang leng. Hong dam hong siangsak thei a si sungah upna tawh bual leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. I mun i mual in ah hong pia kei pian dektak in ah, a lai mah hong ding celcal mai ning in. Tuni ka bangkua sung uh ah hih bang kong tuah tak uh ciangin ko bek a dah ding ka kisak uh a leh, Zang pan, Kham pan, Tonzang pan ahi zong, Lamzang pan ahi zongin ah, Leilum pan pek pan, Sakollam pek panin ah zong, Luaibual panin ah, kimphing pek inn sung dim zihziah le khuangpua dim zihziah in ah, ko hong hehnem ding a hong pai mimal khempeuh tung le sia, sia teng tung le upa teng tungah lungdam kong ko masa ung. Ko cinglo taklote bangkua sungah na leng zong sawtna mahmah hong cimtak vet lo a, thungen ah hong pai den, hong paisak den siate upate tungah zong a masa in ah lungdam mahmah hi ung cih tua hong gen nuam ung. Sangah het lo takin ah hih bangkua sungah, ute bangkua sungah hih kong tuak khak tak uh ciangin bang bai zongin ah pai loh phamawh ding ci-in ah lamkal haksatna tuamtuamte sung panin ah Topa in ah lampi hong hon in ah ka u Tung Kang uh zong hih bangin ah ka din theihna pen uh lungdam mahmah ung. Hih bangin ah inntek thugen kangkang a, a kua hi a, inntek thugente lak inntek sak mahmah a ci zong hon khat zong om kha thei ding ahih manin ko inntekte tawh pen a diakdiak ah ka pute uh unau hi in ah, ko pen hih Tedim ah pen Sakhe a kinete phadiak cin ni in ah, ko a kinak thuah mahmahte tawh tua ka hihna mah uh tawh hong ding hi ung cih tuni in naupangte a dingin ah hi ta leh zong tu laitakin ka u teng khempeuh hong beimang ahih manin ah, cinglo taklo cih om kei in ah, u aw nang mang ding in ci-in ka nau teng in ah hong sawl mawk in, nang thau pen teng ci in ah, kei zong sawl thaman, sawl ka ngahna pen thauna tawh a ngah hi ning. Hi in ah, diakdiak ah, ciang, Kawl ciang bang i cih ciangin a thau, a saute dan khong ngaihsun kei ni. Kawl dongah hong tun tak ciangin ah Kawl pan a zong sempi thei liam liam ai. Tua leh hong manlang pian ko pen diakdiak ah ka u a ding uh zong lungkham in ah Kawl panin ah zong panpih khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih zong tua ko pen sisan kisam namte sese ka hih tak ciangin ah hong huh khempeuh tung mimal a vekpi in ah ka naute in ah bel mattan a ten in cin, tua tengah ko zong ka mattan tenna uh ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cin zong a thakin ah pai mimal khempeuh tungah gen nuam ung. In ko pen a diakdiak a hiah a pa ci a sap ding leitei tam nawn peuhmah lo, ka ute in ah hong nusia ngekngek khang ah ka u Hau Mung, tu-in ah ka muan penpen uh ka u Thang in ah hong nusiat tak ciangin ah na sa mahmah, lo mahmah in ah, bang bai zongin ci-in ah guahzu lak ham lakah kong painate uh panin ah zong i Pa Pasian in hong lungkimpih in ah, cidam a ludam in ah hih banga kong tun khak uh, ka ute bangkua ka din khak pen uh zong lungdam mahmah hi ung ci-in ah zong gen nuam phapha ung. Hi in tawmkhat bulletin tawh tawmkhat kipelh kiau khat om kha in, hankuang zepna cih pen hiah sangpi ci-in ki-at kha in ah, sangpi lo in ah, senpi, senpi maw, in ah tuate unau i hong zepsak hi cih tua hong gen kiksak in ci-in ah hong gen tak uh ciangin hih panin ah hong pulak kik thei pan ung. Tua pan a kitangsam zong tam mahmah in ah, hiah hong lap lo zong hon khat na na om, tua khit tak ciangin ah hiah a bulletin sungah ki-at kha lo ahi, a ki-at ding mah a kikoih kha pen hih tak tengah kimangngilh kha pak mawk in ah, bangbang hiah pate, U Thangte unau teng ki-at na pi in a ci zong na na om khin in cin, ahi zongin ah bulletin sungah om teng pen kong gen nawn kei ding a, hih tengah ka u, U Pum Man i sanggam teng ki-at kha lo ahih manin ah tua pen ki-at kha lo hi lo in ah computer kimanlang nuam lua in ah tua ah na bawh kha man lo deuh hi cih tua pen inntek a ngi tawh hong thum ngiat ung, hong pai mimal khempeuh in ah hong theihsiam pih un ci-in ah zong hehpih hong kun ung. Ka nu uh, Nu Pum Mante sanggam, amau pen Pu le Thel sung pan hi. Tua panin ah unau amau pen Pasian hehpihna tawh 12 pha in, a khatna ah Pa Hang Khen Thang, Pa Hang Khen Thang i Pu Sok e maw, Pu Hang Khen Thang i innkuanpi Pi Ngai Khan Man hi in ah, a nihna ah Nu Nian Ngaih Lun, Pa Pau Suan Thang. Tua khit tak ciangin ah Pa Kap Khua Lian, tua pen tangval lai-a galkap sungah si. Tua khit tak ciangin ah Nu Pum Za Man hi in ah, tua panin ah Pa Pau Suan Thang, tua i Thang hi, inntekpa hi. Tua khit tak ciangin ah a ngana ah Pa Gin Za Lang ci in ah, Pa ci-in ki-ap kha in ahi zongin ah pu ding na hi in ah, Pu Gin Za Lang pen tangval lai mah in ah galkap sung panin ah hong nusia hi. Tua khit tak ciang a gukna ah Pu Zam Khan Khup, Nu Cing Khan Cing. A sagihna ah Pa Thang Sian Khai, tangval lai mah in ah hong nusia hi. Tua pan giatna ah Pa Kham Khua Cin, Nu Zam Ngaih, a innkuanpih nu, Nu Zam Ngaih Lun. Tua pan a kuana ah Nu Hel Zen Mang in ah Pa Lal Nun Thanga in ah Bete ah, Biate ah, Bete bang ci kha dek tak in ah, Biate ah amau tu laitakin ah, laitak teng khuasak laitak uh hi ci. Tua khit tak ciang a 10na ah Nu Niang Deih Cing, Pa Nang Pum Thang. Innkuanpih pen Pa Nang Pum Thang hi. 11na ah Nu Go Sawm Dim, Pa Gin Hen Mang. 12na ah Pa Biak Lam Tuang in ah Nu Zo Thang Pui i in ah amau unau teng hi ci. Tua hong gen nuam uh a, bang a hih gen panpan kha kei uh hiam cih leh computer panin ah kiguang mangngilh hi zaw lo in ah kikheng kha hi teng ah luai man lo ahihna tawh hong gen kik uh hi ung ci tua. Tua leh an tawi hong piate computer sungah a kiguang man lo mah ahi tua teng hong nung pai teng zong tawmkhat hong gen beh lai nung in Pa Ki Thang te innkuan in 50,000, Nu Don Ngaih Hau te innkuan in 50,000, Nu Cing Lam Lun, Cing Lam Lun te in ah 100,000, Pan Chin. Tua ciangin ah Pa Kham Khua Cin te in ah US panin ah 200,000. Tua pan Pa Biak Lam Tuang te in ah antang ip khat. Tua pan Pa Dai Khan Pau 300,000 US pan. Tua pan Nu Vung Tawi Mang 200,000. Pa Zam Khan Khup 50,000. Tua khit tak ciangin ah hong nungtun kik Pa Kham Khua Cin US panin ah 200,000 cih teng an tawi hong tung ahih manin ah tua zong bulletin ah pa kei si cih khak a leh tu-in ah a thakin ah hong gen nuam pha, hong lak kik theih pan hi ung cih tua zong hong gen pha ung. Za nawn lo ding a, la gen nawn lo ding a cih bang tak ciang ka sial uh tam in, zanin ah Sakol lam panin ah sanggamte khat in ah, meltheihte khat in, na sanggampa nong nusia na cih kua hi a ci, tua ka kihoho a leh sanggampa ngan it sitte hi ei, Mamangpa cih na thei na ka ci. A kua e, a sam a tom a met ngei lo pen maw ci sese. Ka u sam pen, amau hun lai-a U Man tawh kiciam sai mai ding hiam bel thei khang in ah, mawng mai me ngiat ngiam a cih dan in ah, a sam bang pen tu dong a khawi lai hi cih. In ah, in tuan a bangbang ahi zongin ka U Thang U pen hong nusiat tak ciangin ah dah mahmah kawmkal ah Kawl panin ah zong a nung nipi sung tengah zong a kiho hi ve ung aw. In ah, amah zong sih sawm vet nai lo hi ve. A bangbang ahi zongin Kawl ah inn zong sap mai ve vua le cih leh zong hi mah ve aw ci a, a kiho kei inn sap zong a, a pai lutlut kim lai. A Tedim na na tung zen hi vaw. Lam kihong ding a cih tak ciang a bung a beng a tai hi ngel in um hi. Hi na ahi zongin ah Tedim ah pen lampi kihong kei leh cici thapai den kei in ah, a lampi kihon tak ciangin ah zong ei pen khat veivei a nipi khat, a nipi nih cih dan a khat veivei a kisam kei mawk tak ciangin ah inn mahmah khat zong i lei zawh nai kei leh zong sap bawl, zong bawl phot leng hoih in teh ci-in ah ko bang, ko a diakdiak ah Ngaihte kipawlna sungah zong hong pha thei lecin, tua khit tak ciangin ah Tonzang lawm ah zong hong pha thei lecin ci. Ka hem gen pian kei leh hong ut pian dektak mah gen ut pha lo maw. Ken bel a Tonzang lawm khawng om leh zong, hong theihpih ding uh, tawmkhat beek a belhbawm zong nuam tuam ding ka cih pian sim hi ven. Lawmpa hong ut pha nawn lo in hong taisan dildel na hi mawk hi ci. Hi na guai, nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi. Hih bangin ah zul a kham lakah nong paina uh, tha le ngal bek hi lo, sum le pai tawh zong to nong delh toto na uh zong nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung. Tulaitak ka inn tual uh, ka inn uh pen ahi lian, hih ci zaw deuh leh ci om lo huang tawh kifit lian hi na. Tua hi tak ciangin bang cih peuhmah ding cih kawmkal in, inn tual nuam penpen Tedim tualzang khempeuh lak pan za pen in teh tuni ka muh lakah hi na, tua sanghuan hong kawmte tungah nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi cih leh tui hong piat, tui hong honsak te tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam, pawlpite tungah, khangnote tungah, vekpi tungah lungdam hi ung cih pen inntek panin ah hong gen nuam kim tawh ka hun inntek hun a zo tawi hi ning, ka lungdam hi. I tusaina la nambat 427. Topa thahatna tawh na sem in, thupha tampi a ngah hong hisak in. Thupha tampi a ngah hong hisak in. Minthanna in aksi tang kei a ding hi ta ding. Minthanna in aksi tang kei a ding hi ta ding. A phatna tuihual bang khan ciangin. A phatna tuihual bang khan ciangin. Ka lungtang aksi tang, aksi tang a om hiam? Nuntakna ni a tung ciangin a, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin a, ka lungtang aksi tang a om hiam? Thuzasakna tuni tak pen i ngeina mah bangin ah khangnote i makaihna tawh i ringa zing ciang nupite makaihna tawh thai ciang papite makaihna tawh ci bangin ah a hun pen ei lem dandan suak en cin ah hi ding hi. Tuna khakna la sam in ah tua hi takteh dai lamzuatna 424 san tua ciang dai lamzuan hi pah ni. Cei bang se lai tul le suang, lai zom teng tawh sau mang lim nuai-a, lungzuan dana te om lo. Dana huihpi-in hong nawk in, dana awi-in meipi bang hong tuak, sihna nang hong zo ta maw? Manglam mai misuan khawmin, kul lopipi-in sihna han mual-a, gih bang nong khem maw Pa aw? Lau kha in luan khi hong nul in, na von sanggal lungmawlte, na lenna thangvan pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho ding in Pa aw, na nua ciang a meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Nopna dan a hong tun ciang, inn vai lo vai gel ding a om ciang, ko kua kin cing zo kei ung. Beh le phung u le nau sung, gen ding hawm ding sep ding a om ciang, na vang kisam pha ung e. Zangmang in hong man zel ung, na khut ma le na khe mate in lungzuan ba bang phawng zel e. Na zawlna sian ang lai pan, ko a ding thu hong etsak lai aw. Cik ciang mel kong mu zen tam. Laupa in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim leilung meipi zing nuai-a nuntak zia ding hong hilh in. Ka tul luan khi hong nul in, na von sanggal lungmawlte, na lenna thangvan pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho ding in Pa aw, na nua ciang a meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Na peh peuh siavuante na peh a dam zo lo ding a hong gen den kei uh ciang ko pen sawtpi tak a kipan ka dih buk kua in a ka lungsim uh nuam tawntung kawmkal ah Pasian in hong hehpihna a si kisam ahih ciang a si ngah zelzel nong in a ngah sial a si kithun khin peuh leh lah amah cina bang lo nong in hong dam in, ahih nop bang tam in cih dan a om in a, tua pen dam zel, Pasian hehpihna tawh si pen thawl 60 bang a kithun hi in a, tua si kithun zel hong dam zel ci ahi hang a siavuante genna kong ka zak uh teh ko ka lung uh nuam ka dih buk kua a om in. Tua le ni khat ko inn sungah pen basa khat hong leng in a, tua pen pai khin ing ci mahmah lo, ka inn sung teng ah om om kei. Tua le kei zong ka lungsim sungah kei ngaihsutna tawh e, aw ka nau hong ahi ve ci in a ka lungsim sungah ka nau a ngaihsun. Tua ahih manin a, mi bang a a ngaih a phawk thei zong hi lo in, hia bulletin a zong a dingin tua zong sa kei ning in a hong sim ning in, ka nau kha hong ahi ve maw ci in a ka lunglen manin a, hia bulletin a ka phuah ka la hong sut nuam hi. Laukha lungleng Cinsian sungah a va len zil laitual hong leng diaidiai e. Laitual len ning na ci lian, na ci lian. Laidim nem luan khi nu, laidim nem luan khi nul kibang ngawng e ci na. Tua basa hong leng diaidiai. Ka lungsim ka lau aw i ci ka ngaihsut a. Kumpipa in hong ngak kei hi. Vantung innpi zuan in paina ah, Singsawn i tungah hong tang hi. I Pa bel lam zuan i ciah Upna kiptakin lampi nuam zui-in, khut kilenin i tongkhawm hi. Nuam mahmah ding kumpipa muh ciangin, amah tawh i mangkhawm ding hi. Inn pha bel lam zuan i ciah a, nuntakna lukhu i khu ding hi. Tua inn tun ciang nuam mahmah ding a, dahna om lo ding hi. Tung mi kia kia thungetna kiam kiam ding a. Lungkim takin na kalsuan inla, na tawntung ding mun na khuan. luang hawm tawh Missa biakpiakna i bawlna hangin ah ama kha in vantung gam nuam Pasian angsung manlang a tun theih nading ahi zongin a nusiat innkuanpihte Khristu sungah hehnepna bucing a ngah theih nadingin biakpiaknate nei khawm ni. U le nau, tu i biakpiakna pen siangtho tak a i bawlkhawm theih nangin i mawhnate kisik ciat ni. Topa hong hehpih ta. Khristu Topa hong hehpih ta. Topa Pasian hong hehpih ta. Topa Pasian hong hehpih ta. Thungen ni. Pa aw, nangmah in hehpihna tawh kidim tawntung Topa na hih mah bangin tuni-a nangma kiangah hong pai dinga na thupiak na it na tapa William Pau Suan Thang in a nuntak sungin nangma tungah upna a nei mi khat ahih manin na gam sungah tawntung nopsakna na ngahsak ta in ci-in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk na Tapa kote Topa Jesu Khristu min suangin kong ngen uh hi. Amen. Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Lian 3, a neu 1 pan 9 ciang. Ahi zongin midikte kha in Pasian khut sungah om uh a, gimna le sihna in amaute sukha lo ding hi. Mihaite muhna ah amaute misi bangin mu uh a, taksa pumpi tawh kikhenna pen amaute in tuahsiatna lianpi in ngaihsun uh hi. Ahi hangin amaute lungmuang takin a om uh hi. Mihingte muhna ah gawtna a thuakin mu uh a, amaute lametna in sih theih lohna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amaute ze-et in encian a, amah tawh a omkhawm dingin kilawm a sa hi. Amah in mei sungah kham a siansuah mah bangin amaute ze-et a, meihal biakapna mah bangin amaute a sang hi. Topa in amaute kiangah hong pai hun ciangin a tang ding uh a, singbul kang mei-ek leng bangin a phia ziahziah ding uh hi. Amaute in kumpi gamte thu khen ding uh a, minam khempeuh a uk ding uh hi. Topa in a tawntungin amaute kumpi hi ding hi. Amah a um a muangte in thuman thei ding uh a, ama tungah a citak mite in ama itna sungah a omkhawm ding uh hi. Bang hang hiam cih leh thupha le hehpihna in ama siangthonate tungah hong tungin, amah in a teel a mi siangthote a kem ding hi. Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah dam hi. A nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. A nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. Topa dikin thuman a, i Pasian in hehpihna tawh a kidim hi. Topa in mi nenniamte dalin kem a, belh le suan ding nei loin gimna ka thuak hun ciangin amah hong huh hi. Dawngtawina. Topa mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. A nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. Nakpi takin gimna ka thuak hi, ka cih ciang nangawnin ka upna mah ka lenkip hi. Mihing khempeuh zuaukhem vive ahi hi, ci-in lauthawng kawmin ka gen hi. Dawngtawina. A nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. Ama mi cihtakte sihna pen Topa muhna ah manpha mahmah hi. Topa aw, kei pen nangma nasem ka hi hi. Nangma nasem ka hi a, na nasemnu ta ka hi hi. Keimah kikhihna sikkolte nong sutkhiatsak zo hi. Dawngtawina. A nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Note in na kawng uh gak unla, meivak vaksa-in na om un. Mopawi simna pan hong ciah kik Kong a kiuh khit a a honpah thei dinga a topa uh a ngakte bangin om un. A topa uh a ciah ciangin tua banga a ngak laitak a tuah nasemte in thupha a ngah ding uh hi. Ken a man takpi kong genin ah, Topa in a kawng gakin tua nasemte an ne dingin a tutsak khit ciangin amaute a na vak ding hi. Ahi hangin gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol leh ama inn a luhsak loh nadingin pelh loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Tu Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, na thupha ta hen. Latin mite in ah, Latin mi cih ciangin ah, Roma mite in ah paunak khat na nei hi. Mi khat a sih tak ciangin a hoihna bek kigen hi, ci citciat hi. Nungin ah a cinat tak ciangin ah Kawl pai loh phamawh ahih manin ah, sun in ah kei ka khan sungah ka om laitakin hong kisamin ka pai leh, Kawl ka pai ding hi, sathau siangtho hong nilh in, ci-in a huhna hong ngen hi. Nang dam lai pipi ka cih tak ciangin bangbang hileh sathau siangtho lunggulh ing, ci-in ah amah zong a tonpih om lo, amah guak hong pai hi-in ah, kei zong tua leh biakinn sungah na ngak o, hong pai ning ei, ci-in ah biakinn sungah tutpha tungah tusak in ah, tua tungah hih RC Khristiante i upna hi. Nungzuipi James tungtawnin ah nungzuipite in ah hong vaikhak ahi cinate tungah sathau siangtho nuhna dam nading tua pia in ah ka kikhen uh hi. Nungin ah Facebook ah RVA panin kiten in ah Topate in ah Kawlpi a cinate thungetsakin ve hi a cihna ah, Tedim miuh mah pana Pa William ci-in ah kigelh ahih man aw, amah hi ngelngel ei, ci-in ah tua tengah ka nu zong kihel hi, ka nu zong tua cina in a omkhawm dan uh hi. Tua panin ah a sau vei lo in ah zan ni tak ciangin ah Pa William si hi ci hong kigen tak ciangin ah lamdang ka sa in ah, ahi hangin ama adingin ah khasiathuai om ka sa nawn kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a phawk mahmah, a sih ding pen a theikhol, a sih hun ding a theikhol ahih manin ah kigingsa in om mahmah khin hi cih pen tuni-in ah a pulak nuam ka hi hi. Hih tengah Lai Siangtho kisuang Late 31, Pa aw, nangma khut sungah keima kha kong ap hi. Hih kammal pen tom mahmah napi in mi kim in a zang man lo a, a si tam mahmah hi. Hih kammal pen nisimin ci leng i kam in zong sang dinga i sih kuan tak ciangin zong a kici kha ding kammal khat hi. Zongsatna hoih i neih theih nadingin ah hih kammal pen i zatzat ding thupi hi. Lungsim pen i kam tawh kizom khol lo hi. Tua manin ah hih Thomas Painan pen a kam in Topa aw, kong hehpih in, Khristu hong hehpih in a cih zenzen hangin a lungsim tawng panin Pasian um zo lo ahih manin ah Pasian um lopi mah in si hi. Tua pen i nuntakna hi. Pasian i laitak nunga Pasian i muan ding haksa mahmah hi. Tua pen i tel ding kisam hi. Na laitak dong si petmah ta ei hong kici dong Pasian tungah na muan tawntung ding, Pasian na mawhsak loh ding pen haksa mahmah hi ci. Tua pen tuni-in ah i pa William Pa Thang a ci zong om ding mate. A dingin thu ngetsak ding. Ei muhna pen amah hoih mahmah. Zong kigingkhol mahmah, a sih ding zong a theikhol phial mate. A theikhol phial hi. Ahi zenzen hangin ama thanemna zong om kha ding, en mu thei lo. Pasian bekin thei. Tua manin ah thanemna a neih khak leh thu i ngetsak ding, Pasian kiang i thumsak dingin ah tuni-in ah hih tengah mimal khat ciante in ah biakpiakna sungah na um zong na um kei zong hong langpang lo in hong kihel in ci-in hong thum nuam ing. Tu Catholic pawlpi tungah thupha nong piak nading le lianbel siampipa Francis pen nong cin nong kem nadingin Topa khuinna hong sang in. Tuni a ka vui ding ahi William Pau Suan Thang Kha vantung gam nuam na tunsak nadingin Topa khuinna hong sang in. Tang ia kong belh kong suan a Topa Pasian aw, na Tapa Jesu hanga na i na tate thungetna hong sang in. Amen. La number 37. Leitung nuntaknate nei bei i hunte, mual hong khupsan ta hi lo maw? Lawm aw, hun hoihna nei lai-in Topa a dingin na zat ding hi lo maw? Topa hong piaksa i thei i lamte tuni in biakinn na puak hi. Topa hong piaksa i sum i paite Topa lungdam in hong sang ding hi. Hong pai in na nei zante tawh ama sungah lungnopna kicing zaw hi. Topa hong piaksa i nei i lamte tuni in biakinn na puak hi. Topa hong piaksa i sum i paite Topa lungdam in hong sang ding hi. Topa Pasian na khut sung pan i biakna hong sang ta hen. Pa aw, na i na tapa William in ama kha ding kiniamkhiatna tawh kong piak uh biakpiakna vante hong sang ta in. Na tapa in na hehpihna tawh kidim honpa hi ci-a upna a nei hi. Na tapa tua hehpihna le a thuman thukhenpa hihna na musak ta in ci-in kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian ah lungngai un. Ka lungngai mah uh hi. Topa Pasian tungah lungdam ko ni. Lungdam ko ding kul mah hi. A om tawntung siangtho vanglianpa Pasian aw, kote Topa Jesu suangin mun khempeuh ah a tawntung lungdam kong ko ding uh a kilawm a phamawh na hi a, gupna ngah theih nading thu zong ahi hi. Topa Jesu in kote khempeuh sihna tawh ka kipelh nadingun sihna a hong thuak hi. Tua bek tham loin kote khempeuh in nang a dingin ka nuntak tawntung nadingun a nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin vantungmi a neu a lian a buamang vantung galkap honpite tawh kong pahtawi khawmna pan un. Vanglian Topa Pasian in siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Topa Pasian min tawh paipai in thupha ngah ta hen. Van a sang bel ah Hosanna om ta hen. Lehhenna thuak a lungkim takin gimna thuak ma-in khomun la lungdam a ko khit teh balnenin nungzuipite pia a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak a na nek khit teh hai zong la a lungdam a ko khit teh a nungzuipite pia a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibaw ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un. Kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in upna thuthuk ahi hi. Topa Jesu aw, nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thu thangsakin ka lam uh hi. Pasian aw, leitung mun khempeuh na pawlpi hong phawk inla, a lianbel siampipa Francis, ka siampi lianpa Felix, siampite khempeuh na pawlpi sungah ki-itna tawh hong kidimsak in. Hih leitung pan a kiang a na sapkhiat na tapa William Pau Suan Thang na phawk in, aman tuisawpna sungah Khristu Topa tawh si khawm mah bangin Topa thawhkikna sungah zong na thokiksak in. Thawhkik ding lametna ihmu ka unaute uh le nang tawh kilemtaka si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bang zui tawntung Pasian a nungak Maria, a lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite, mi siangtho khempeuh le kote khempeuh hong pahtawi khawm a, na min kong thansakna uh hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh, Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin na ngah ahi hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong hilh hong bawlsaksa hih thungetna i ngen ngam hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisima kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah a mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Hehna ah tuaksak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Topa Pasian, a hoih lona teng khempeuh pan hong kian la, tu hun laitakin kilemna hong pia in. Kote hong gum Jesu Khristu hong paikikna le tawntung nuntakna lamen kote pen nang hehpihna in mawhna le sinkham lungkhamna khempeuh tawh hong kipelhsak tawntung in. A thu panin ukna, vangliatna le minthanna na tawntungin na ngah ahi hi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna hong ensuk inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in. A nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna note tawh omkhawm tawntung ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Khat le khat kilemna lim kilak ciat ni. Leitung mawhnate la khia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. En un, leitung mawhnate la khia Pasian Tuuno, en un, Siangtho Tuuno a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut ding ka dawng kei hi. Na kam bekin thu pia lecin ka kha na dam pah ding hi. Zeisun an bang hong itna pa, lam bang pak zai na sang hi. Thangvan in tangsau siang nopna, ei a ding aw bang lang hi. Thangvan dong tuang i hun ciang, lungdeite ngak lai-a limang cin ding. O Jesu, i muh ciang gualzawhna zai dei oi ding. Suak sim zai tha sangin, limbel sawl sang hei ve ni. Sian mahmah nuam gualzo ziangin, lungzuan kham kha tengsak hi. Thangvan dong tuang i tun ciang, lungdei teng ang lai-a limang cin ding. To Jesu i muh ciang, gualzawhna zai dei oi ding. Nitung ngei nawn lohna lam ah, meikai lohna lam ah, aksi tang tawntungna lam ah, innpi khat ka nei hi. Tua innpi nuam khut tawh bawl lo, Pa aw, kong genna ngai in. Na liangmate sungah kei hong sel inla, nangma kiang pan ka paikhiat loh nadingin hong hehpih in. A gilo mahmah galte khut sung panin kei hong hontan. Thungen ni. Pa aw, na Tapa in siangtho pumpi sakramentu kote an dingin hong bawlsakna tawh kizui-in, hih sakramentu hangin na Tapa William Pau Suan Thang in Topa Jesu hong bawlsaksa tawntung nekkhopna pawi-ah a tun theih nadingin na hehpih ta in ci-in kote Topa Jesu Khristu min suangin kong ngen uh hi. Amen. Tu-in ah salan lasaknate zomsuak ding hi hang. 130. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, sinkhat ngimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw hong ngai in, Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong ngat in. Topa Pasian aw, ka mawhnate uh na ciapteh leh kua in thuak zo ding hiam? Nang in mawhnate hong maisak thei na hih manin, nong thupiaknate hangin na kiangah kong nai ngam hi. Bang hiam cih leh Topa in hehpihna nei a, gupna zong a kicingin na nei hi. Tua ahih manin Topa in Israel mite mawhna khempeuh a tankhia ding hi. Hih misi William Pau Suan Thang tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Topa Pasian aw, na hehpihna lian mah bangin kei hong hehpih in. Na hehpihna tam mah bangin ka mawhna hong khiatkhiatsak in. Ka khialhna pan kei hong silsiang kiukiau inla, ka mawhna pan hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka khutkhasaknate ka thei a, ka mawhnate ka mai-ah om ngitnget hi. Nang in thuman deih na hih manin, a kitel lo a kisel na cimnate kei hong phawksak in. Hih-sop siangtho khitui in hong theh leh ka siang ding hi. Kei hong sil leh vuk sangin ka ngo zaw ding hi. Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong guan inla, ka ngaihsutna hong puahkiksak in. Nong mawhna pan kei hong thawh kei inla, ka sung pan Kha Siangtho lakhia kei in. Misi William Pau Suan Thang tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Misi tungah tawntung nopsakna na pia inla, tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Ama kha na sang un la, Topa mai-ah tangsak ta un. Pau Suan Thang pen na mawhsak kei in. A thu panin mawhmaina na piakte sim loh na mai-ah siangtho mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin amah in na thuzui hi a, Tothum Pasian khat min tawh tuisawpna ngah zo ahih ciangin, nong hehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung Topa tungah kong thum uh hi. Amen. Libera me, Domine, de morte aeterna, in die illa tremenda iudica rerum saeculum peccini. Tremens raptus sum ego et timeo, dum discutio veneris atque ventura ira. Dies illa dies irae, calamitatis et miseriae, dies magna et amara valde. Dum veneris judicare saeculum. Libera me, Domine, de morte aeterna, in die illa tremenda, quando caeli movendi sunt et terra. Dum veneris judicare saeculum. Benignem. Topa Pasian hong hehpih ta in. Khristu Topa hong hehpih ta in. Nisim a kisam nekpi luatte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisakna bangin ko mawhnate zong maisak in. Khemna ah suaksak loin hoih lonate pan hong khem Topa aw. Ave Maria aw, hehpihna tawh kidim hi. Topa Pasian in nang tawh om a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong hehpihna siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong mawhna nei kote adingin thu na sak ta in. Amen. Zepna lakah hong kihelsak loin, hoih lona pan hong honkhia in. Dawi khut sung panin amah kha na khen Topa aw, lawmsakna ngah ta hen. Amen. Ka thungetna hong ngai in. Ka thungetna hong ngai ta hen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian hehpihna le mawhmaisakna in na ngai mah bangin, tua hih leitung nusia dinga na deih na tapa William Pau Suan Thang pen dawi khut sungah a tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in nang tung upna le lametna nei ahih manin a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite na dawntuah nangun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a, tawntung nopsakna ngah nang kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite nong dawn henla, na vai tun ciangin na sihna a thuak mi siangthote, a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen. Vantung mi honpite hong dawn henla, tawntung tawldamna ngah ta in. 413. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. A hong pi a hong len dingin, a tu tawh hong kem khawm dingin, nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. I kimu kik mateng, Jesu kiang kimu mateng, i kimu kik mateng, nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. A khan vanduai hong liah hong dal in, nisim mana hong vak ding hi. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen, i kimu kik mateng, Jesu kiang kimu mateng, i kimu kik mateng, nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. I kimu kik mateng, nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Mite bei thei lo maksakna a ngahsak Topa Pasian aw, hih hankhuk khuakhang pia inla, na vantung mite khat hing dingin hong sawl in. Hih laitakah kivuisate kha khempeuh a mawhna khelhnate na maisak in. Tua hileh amaute na mi siangtho khempeuhte tawh tawntungin lungnopna tawh na mai-ah om ding hi, ci-in kote Topa Jesu Khrist min suang kong thum uh hi. Amen. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong umte in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a nungtate cikmah hunin si ngei lo ding hi. Galte khut sung pan hong khiat khit ciangin launa om loin amah i bia ding hi. Hih khan tawntung siangthona le thumanna tawh Topa mai-ah i om ding hi. Nang naungek aw, nang pen a sangbelpa kamsang hong kici ding a, Topa mai-ah na pai ding a, ama lampi na sial ding hi. Ama mite tungah hong pianna le amau mawhnate maisakna thuna hi ding hi. I Topa Pasian in hong hehpih manin vantung pan hong kumsuk a, eite kiangah hong hawh hi. Eite in ama nisim theihna ding le honliamna sungah mite tungah khuavakna hong tangsak ding hi. Si William Pau Suan Thang pen tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah tangsak in Topa aw. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong umte in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a nungtate cikmah hunin si lo ding hi. Vantungah na deihna kicin mah bang leitungah kicin ta hen. Nisim a kisam a nek ding lamte tuni zong pia in. Ko tungah a mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Khemna thuaksak loin a lotnate pan hong pian Topa aw. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong ekin na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sim dong mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Zetna lakah hong kihelsak loin, lotna lak pan hong pia in. Dawi khut sung panin mah kha na lakhia in Topa aw. Sakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian aw, ka thungetna aw hong ngai in. Ka thungetna aw na kiang tung ta hen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh om ta hen. Hong ngen ni Topa Pasian aw, na deihna bang a zui tawntung hih a sisa na tapa William Pau Suan Thang pen na hehpih inla, a gamtat khialhnate hangin dan na pia kei in ci-in kong thum uh hi. Hih leitung a nuntak lai-in na thuzui mi khat ahih mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Hih misi tungah tawntung nopsakna na pia in Topa aw. Tawntung nopsakna ngah ta hen. Amen. Pasian hehpihna hangin thuzui William Pau Suan Thang kha in nopsakna ngah ta hen. Amen. 116. Tholung tuak tawh kibang khen ni, hun le ni hong lai e, nang la zuak siang mah nawk a ding, nungsiat lungzuang hong e. Pau bang ciang a sau siang nuam a, siang in lum bang sung in, bang khua nun nuam siang lipliap a, lungmuan damtui dawn ding. Topa Jesu siangtho lungtang. Pa Mang Pa maw, Pa, lungnuam takin na pai o maw, Pa? Lunghimawh nawn kei o maw, Pa? Pa aw, ha. Nang hi a u dih gige mah te, ka pite, ka pate, ka manote, ka gangpite, kuamah ka ni lunte, a kuamah peuh in maw, Pa? Lungnuam takin na pai o maw, Pa? Cih phot nge le, mangpha maw, Pa? Pasian in thupha hong pia sim lei thupha ka san ciang, lai lungdam in suapa hong phawng e. Beh le phung, veng le pam, nunawp sin thu ka lel ni. Gil thei lo sin lai hong phawng den ciang, hong suak kik lo ding suak hong sa lai. Nong itna sim lei bei dong tung lo ding itna. Tuni ka u Pa Pau Suan Thang zani in ah daitang ahih manin i Zo ngeina om mah bangin tuni pen pute kiangah melmuh piakna pu thugenna kinei ding. Tua dungzui mah in ah zong pute an nekpih ni ci-in ah inntek pan ahi zongin, an tawi pan ahi zongin, hanciamnate panin ah pute an nekpih dingin ah gan khat, gan no khat kizong a, tanute in nek le bawl a sep ding, a bawl ding teng uh a gamtat laitak sun ciangin ah pu thu kigen ding hi cih tuni handal ni i thupai zah dan tua dan hi cin. Tua ma in ah pawlpi nupite in thungetsakna hong nei nuam uh ahih manin pawlpi nupite hun hong masa ding. Tua khit ciangin ah melmuh pu thugenna, pu zulupna tawh i hunte zomto ding hi hang cih tuni thupai dan ding hi ci leh guai. Pawlpi nupite kaikhawm masa ding. Thunget makai ding nu cin, ni nung makai in cin a tun hun a kipan hi pah ni. Kha Siangtho Pasian aw, kong su in. Na thuzuite lungsim hong kicingsak inla, itna mei bangin kawmsak in. Sunin gamdai-ah dai-in lunglen laitak, ze-etna in a vang tawh hong tuam ciangin, nuntak huihpi nung tuipi kihual laitak, thupha suangpi aw hong liah in bittakin. Nang kong bel hi, nang kong bel hi, nangmah kong bel hi, a kip thupha suangpi. A masa in ah, nupite, nute, ko a dalkapte hehnem ding a, i zingsang cihte zong i vai haksa mahmah kawmkal ah nute hizah bang nong pai manin ah, nong pai mimal khat tungah lungdam hong ko ing. Tua banah, zani sibui nih pen, Zingsang lam bang khuang kha lo guah bang zu kei in a dah lua bang cih peuhmah ding ci in a thu lai te ka ngen in a nin Pasian in hong hehpih in a guah zu kim lai pen ni bang tang kei in a Pasian in thupha hong pia ahih manin zan a i hun guah zu ding kim lai khuang kha lah mah zong Topa Pasian tungah ka lungdamna note tungah hong gen nuam ing. Dam lai na khat a bang om hiam cih leh, na thang pen bulletin ah zong ki-at sam in, kha nga bit sung bang a dang a ci leh, tua a natna penpen te a buai pai, a buai dan pen gen nung in ka lung. Nidang sanga si pen hong kinawhsak semsem ahih cianga tu tungah zong siavuante na, lamdan a ciah dah inla tua i phun teng tawh giat bang kiting ahih ciang tua teng tawh ni khat ni nih tawh ngat hi ci. Ina gamla na pai dah in ci. Ahi hang a man bangbang ahi zongin zan khat ahi zong zan nih ahi zong inn ut ngiat ing, ciah nuam ngiat ing ci ci ni a hi zong om ina, a tate zong a om ci le kho kei ciah dah ni siavuante zong gamla na pai kei nong ci ahih teh a ci uh. Ahi a man bangbang ahi zong inn ut ngiat ing ina zan khat zan nih tam ning pakite pai kei pah ni ci ina kiko zo lo ci. Tua mah zong Pasian hong hehpihna hi ci-in ah Pasian tungah lungdam ko hi. Bang hang hiam cih leh Kawlpi khawng ah hih bangin ah dam loh tuak leng tua i buai tawh tehna ding a nakpi takin kilungkham mahmah ding, kibuai mahmah ding in ah, zan a nguak ziahziah tengin zong nguak zo lo kha ding a Kawlpi bang ah pai bang ko leh cih dante ngaihsut ciangin, aw Topa Pasian in ei innkuan hong na hehpih ei, ci-in ah Topa Pasian tungah lungdam ko in Pasian. Kei mahmah a kipan ko inntekte pen sinung na maw na pai zo mel lote ka hih manun hih zah na maw pen nuam ung. Mailam hun ah kei bang bel koimah a pai zo nuam bel zong a tek ta ci mai ni maw ka pen zong 77 cing ta in zong, a ti teksak ci pak mai ni na. A yang ka tek hang bel cycle tuang thei leng bel mun tampi pai zo lai in tu. Cycle tuang thei lo cih ciat a veve bang ka neu lai cycle tuang ka kisin lo cin kisik e. A yang ko neu lai cycle ci bang lo maw, sei ni ciat tuang thei lo cih ciat hi ciang a mun un na ka tuang lo. Teng ma maw. Ciang a dangte, man ahi zong, ya lu ahi zong, te long mai long na. Tua dan a lupite i luksuanate luksak un la, sinung ahi zongin bang ahi zongin amate zong, amate zong na dingin zong, amate zong sak un mai. A beisa hun a bel sinung pai bel tam pai i nungkol kei te te nung ta bel ahi na. A kigen sia zong i kei ungin na mai zong hun a, ang kipiak zawh na dingin nung zong, ang kipiak zawh na dingin le. A kei mahmah zong, kei zong kiphat pak mai na. Ka tekte ka pai zo nawn lo, ka gil ka hal lai maw kei na pai kei a. Ci mai ni. Misi bang om tek ka theih tawh ka theih loh tawh ka sawm. Khat khat te bang thil tua misi koi tung a le, ai na koi a le. Cin gal le tua pah kong mawk e. En ka theih loh pipi zong gal. Misi om na le, tua te tawh kisai, siat tua ding koi tung a le. Ci gual kei na, sia za kong zong. Pasian hehpihna tawh kei. Ha, tua kisa nung e. A yang tu tung bang pen, ka taten leng na nei kha leng kiging lo ding maw ni ci, pai kei pen tawh ei zong kuamah i phak zawh nawn loh pi, nidang hi le bel ken sia bel pen inn sa valval ngai, tun kuamah pai nawn ken teh kiging dah mai ni ka ci. Zazen cia na sanggam taktak in khat pen in kai hong ci kei le na pang pen. Cinopna a pen i hat lai a bel Pasian hehpihna tawh kihanciam tu, tua leng kha teng bang le a kisuang sim ding viau. Ave Maria, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sung na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong hun mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta in. Amen. Ave Maria, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sung na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong hun mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta in. Amen. Ave Maria, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sung na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong hun mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta in. Amen. Ave Maria, hehpihna tawh na kidim hi, Pasian tawh tuan nang vangliatna om ta hen. A cil pan a sang mah bangin tu-a kipan a tawntungin om hen. Amen. Kote mawhna hong maisak inla, meikuangpi tawh hong kipelsak ta. Mi khempeuh vantung gam nuampi hong tungsak inla, nong hehpihna kisam mite tuam mahmah in hong uk ta. It le ngaih tawh i kikhen ciangin, Topa in hong bangci mu diam? Dia in ka lungsim a tam kham ciangin, Jesu in kei hong kem mah hiam? Hong kem mah hi, ken ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sunin gim lua-in zanin ka lau ciangin hong honpa'n hong kem hi. Nial ngam lo, ci pan ne a gen thei la hi lo mate. A yang nial ngam lo, kimanna tawh om ding hi ning in ah. Gen siamna zong khat zong om ken cin. Mi la hehpih, i hehpih thei lo, i thuakna a tam mahmah hang mi khawng hehpih thei khol lo lai. Nang in ka hih thei dandan in om ding hi ning ah, ka kina na i siamsak ko. Lai Siangtho mun kan sim Mate 62 tang 8na. Mite aw, amah muang tawntung unla, na lungkhamna teng uh ama tungah gen un. Penpen in ah hih kum bangzah nungta ding cih i hanciam theih loh hang, i nuntak hun sung tengah i man a nei dia i om ding mate, i hanciam thei hi cih ka deihna ahi. I Pa Thang ci hi a, Pa Thang i hong nusiatna hangin ah mate, dah kei ni, kah kei ni bel ci hi kei ahi hangin ah, inntek te bel ka hi cih ciangin ah, ei i hehnep sangin zong amau zong kihehnem zo zaw ni. I pa ding pen thungetna hanciam ding mate, Missa ngetna khawng, thu khawng i ngetsak tawntung ding i samsa ing. Tua ciang, ei leitung mite in bel i pate i nute sih tak ciang pen, a na hampha ka sakna tun a cina in a pate a zite khoi, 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 khoi. Sawtpi deihtak khoi lungkim huai sa mahmah kai ve. A kikhoi kha lo. I zan khat zan nih thu ah zong hong nusia zong a tampi tak om mate. Laitak pen gal le sa kawmkal lakah koi a si koi a mangthang cih zong a kithei lo a om kawmkal lakah hi takah i pa pen inn tum nuam lo mah. Na na sa sa mah ta leh, zato kilaklak kilaklak mah ta leh, i inn tum nuam lo mah ah hong nusia ahih manin ah lungkim huai sa ing. Topa aw, nong pai ding hun kong ngak uh hi. Khan hi lo pan hi ko tupna. Topa aw, le van mite pen kul aw hi, ka lametna le ka tawlngamna. Hoih bel hi, hoih bel hi, kei a ding, kei a ding. Hoih bel hi, hoih bel hi, kei a ding. Kote a dingin thu ngetsak ta. Siangtho Monica aw. Kote a dingin thu ngetsak ta. Siangtho Monica aw. Kote a dingin thu ngetsak ta. Siangtho Monica aw. Kote a dingin thu ngetsak ta. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih ta. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih ta. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. In ngeina lam panin a zong i hun, i it i ngaih khat, i nu i pa khat, i ta i mo khat daitan ni hong neih tak ciang a zing ciang pen handal, pu thugen ni ci-in ah, pu zulup ni a ci zong om in, melmuh thugen ni ci-in ah, tute le inntek le pute itna ngaihna kisut ni hi in, khanglui lai-in ah itna ngaihna a kisutnate uah zong, bultak le thu le la tampi tak na kisung uh ahih manin, pasalte kah ni, pasalte kah tamlawh ni hi ci-in na na kiciamteh in, handal ni pen pu thugen ni, melmuh thugen ni hi. Tua mah tawh kizui-in tuni en zong theihna kicintakna, siamna bangmah i neih loh hang i hun in hong pha hong hi mawk. Naupang melmawl tengtak kineih kitawng in ah, naupang melmawlte tengtak kineih in hong kitawng in bang ci hiam cih leh, nong tua cih vial kei ka pa si leh kei inntek pa hi ding ci phei hi ci naupang pan. A tua dan a tun ka pate uh ka ute uh si mawk ahih ciang a, bangmah thei ta kei le hong ko a naupang teng mah pa a kong din loh uh hong phamawh, u a kong din loh uh hong phamawh, innsung thu vaihawm la vaihawm in ah kong din loh uh phamawh a, hih pen, tute in pute neu muhna zong hong hi lo mai in, innsung ka kamsiatna uh ahih manin, na tu na tate uh na i ci lengleng uh ngei ci-in nong khasiat mahmah ding uh leh, nong piak ding uh khalumna, khamuannate le thuphate kisam ka hihna uh, ko i dinmun ka tutmun hih mi mun hong lakkhia hi zaw hi cih khat zong thumapi nong gen nuam ing in ah, khai le tuni ngeina thu gen nuam i hih manin, biakna tawh kopkhawm a, a kalsuan i hihna tawh kizui mah bangin, biakna nei Pasian min lo tangtangte i hih manin ah, tuni pu thugenna, pu melmuh piakna, pu zulup kong neihnate vuah Pasian mah in a Kha Siangtho vangliatna tawh hong makaih a, hong kithuahpih a, thu hoih la hoih hong suahsak nading utna tawh hun le vai khempeuh hong apsak dingin inntek pan ko khang sung panin ah, pa cia ka lawh ding uh, tate a dingin pa cia a lawh ding uh, ko a dingin sanggam bul cia ka lawh ding uh, Sia Pum Kang, a pa Pum Kang hong kihel thei ahih manin, aman hun le vai apna thungetna hong zatsak dingin ah amah a ngen hi ni. A siangtho a vanglian kote biak ka Pa Pasian, Topa aw, tuni-in na ni siangthote nong dawnsak a, tua sungah Topa, tuni-in leipian ma pek a kipan leitung zong a piang nai lo ka ni ding uh, ka hun ding uh Topa na sehsa ka U Thang i hong nusiatna Topa tu-in nangman a Topa daitan khit tak ciangin Zo ngeina hoih mahmah Topa nong pia a, zani daitan ni-in numeite i kah ni, tuni handal ni ah pasalte i nak ngek mek ni ci-in ah Topa na piakna, tu-in ah Zo ngeina tawh Topa hun kipansak na hih manin ah lungdamin na min ka hong phat uh hi. Topa Pasian, pute tung panin, ka nute tung pan un ah Topa thupha om in, pute tui la ni ci a kipanin ah ka pute uh muh theih Pasian in ah, ka nute uh muh theih Pasian in ah Topa nangmah in leitungah na Pasian ahi dinga na nu le na pa na zahtak in, na leitung Pasian ahi hi cih na kammal om mah bangin, Topa aw, ka nute hong pianna ka pute mahmah tung uah zong thupha om in, nangman Topa tuni-in a tute un ah ka pute tungah ka lungkimsak lohna khawng ahi zongin a om khak a le zong Topa pute ngawng luai ni ci-in ah Topa hun Zo ngeite, Zo ngeina Topa hih hunte Topa nong zangsak theihna zong nakpi takin ah ka lung uh dam zaw hi. Topa aw, nangmah in, nangman Topa ka hun uh, nangman Topa thukhum thupha kipia zo le na gualzawhna paisuak a ngahte bangkua sung Topa hong suaksak in ci-in hun khempeuh ap in, sihna i zawh lo thokik Nazareth khuami Jesu min suang thu kong ngen Topa aw. Amen. Lungdam hi. Khai le a zom in ah tanute in i thukuang zu, pute i zulup zong hong hi ahih manin ah thukuang zu la hi, pute zulup ci-in ah min nih, hai khat ahi hangin min nih a nei a tang ahih manin ah tanute in a hih theih bangin ah hong na hawmsak un la. i hun zong hawm thawh zel i hih manin ah, tanute i hai hawm kawmkawm mah in ah zong ko thugenten hong gen mai ding hi ung cih mate tua khat hong pulak nuam ing. Puten zong nong muh tak ciangin ah hong theisiam pah ding, hong telsiam pah ding tuni in ah, aw, a beh le phung uh mah tawh, a u a nau mah uh tawh dah khawm uh ei, zingvai hawm khawm mah uh ei ci-in ah hong na ciapteh sak un la. I Tedim khuasung pen a nop mahmahna kimeihset beh a kul lo ci ni maw ei. I pa khang, i pu khang a kipanin ah a kizom deuhdeuhte i hih manin kimeihset bang a kul lo ahih manin ah, ko inntek lam, beh le phung lam, na tute lam uh pen a tuam vilvel in special in ah hong kimeihset kei mai nung in ah, aw, a pa mong in tel lo a, meihset lo a i kha mai tam nong cih uh a leh, ken tel lo zaw kai ciang meihset lo khai tam hi ci hi kik zaw kha in cin. Mate, tua ahih manin hun hawm thawh tawh, aw, amah pen Ngaihte bangkua sung pan, tanu Ngaihte bangkua sung pan, sanggam Ngaihte bangkua sung panin ah tua hi ei cih nong muh phet un ka tal vua lai a kisuan lo hang hong tel mahmah pute na hih manun kimeihsetna a tuamin hong kinei kei ung. Pute itna ngaihna sut ding tam cih takin a tam sa mai ung sut dingin ah. Johan Lai Siangtho, Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 15 a tawpna bang mu i hiam cih leh, Topa Jesu thu pen na lamdang a bawl leh ama i thute gelh ding hi lehang, leitungah laidalte le laikungte in cin zo lo ding ahih manin hih ciang a kikum hi ci-in na kiciamteh hi. Tua pen Jesu thu a nih gongchokna uh hi. Tua mah bangin a tuni in ah pute tungah lungdamna hong ko ding, hong gen ding hi leh ung. Sun thapai gen, zan thapai gen leh ung ka lungdamna uh kinelhsiah khak a le ka phawk kik hong gen kik zel ding ka hih manun bei hun hong nei lo mai ding a. Ahi zongin, outline dan in ah tuni i thukuang tawh, i thuzui tawh kizui-in, i thu paizia tawh kizui-in, a huampi in hong gen ding ka hih manun pute in tua kammal za ding ka kisak ngei lui ve na cih khak om va leh, a pulak lo bek, mipi mai-ah hong pulak kha lo bek hi ding a, ka lungsim sung vuah, ka inn sung thuciaptehna, kamciaptehnate vuah tuate a om lo na hi peuhmah lo ding, a om lua na hi ding hi. Lungdamna pen pute tungah i sut ding tam mahmah cih thu. Mihing khat i piankhiat tak ciangin ah pute le tute, sungte le makte i kizopna pen a thupi mahmah na na hi gige in, i ginat mahmah a, i lawhcin mahmah a le khang li loh theih lohna a kizom, a kipua, a kivan Zomite bangkua hi hang. Peuh thukhualna picing khol lo, thukhualna le gamtatna thupi seh khol lo pawlkhatte a dingin ah, ut ta le ut ta kei leh sungkhat na neih nak a ahih leh khang nih pen loh theih loh in ah i kizop loh a phamawh thu na hi gige hi. Bang hiam cih leh a mak khat uh i hihna tawh kizui-in i sungte kiangah gamtat luhek ding i tawen wetia tampi tak na na om a, tua pen i sungte tungah. Tua mah tawh kizui-in tanu tapa tawi i hih manin tanu tapate in a pute kiang uah a sep ding, a bawl ding uh, a gamtat ding uh honkhat na na om to leuleu ahih manin ah khang nih thu pen loh theih loh thu hi. Ahi zongin tuni in ah khang nih bek hi lo in ah kote bangkua sunga ding a khang a khang in ah pu a kong zat uh, pu a kong neih to uh, ei pen a kizom phadeuh, a kiman phadeuh, a kiteng phadeuhte hi in, khangluite in ki-itna le kingaihna le kinaina a gen uh tak ciangin bangzah dongin na gen hiam cih leh, zummawh thu tawh na na gen uh a, tua zummawh thu a gen pen uh bang hiam cih leh, su le zanga kimatte hi ni a tung a cih uh a leh a kikhen thei lo. A khang a khanga kiteng suk deuhdeuh, a khang a khanga a kila suk deuhdeuhte hi ung ci a gen nopna khang tampi a thukhitna uh, innsung itna ngaihna thukhualna tampi tak a na khitna uh hi ci. Tua pen pu le pa kam. Tua mah bangin tuni in ah hiah bangkua sungah Pu Ngaihte bangkua sung le Pu Thawmte bangkua sung pen tangtawng i pute khangah kipan, i pate khangah, tu in ah ko khang bek tham lo in ah ka tate khang vuah a kizom suk deuhdeuh, zi a kila, zi a kipi, zi a kiteng, pasal a kila, pasal a kikhakhia, mo a kikhakhiate, Ni a kiman, pu a kiman ngekngekte i hih manin itna ngaihna pen thuk mahmah in ah sut seng lo, sut zawh loin a nei bawngte, beh le phungte hi phadeuh hi hang cih. Bangkua sung panin ah Pasian hehpihna thupha pute bangkua sung pan ka ngah uh tampi tak omte zong ka sut theih ciang uh hong sut ding ung a, ahi zongin sut khak lohte zong hong na telsiam un. Tua mah in mihing i pianzia le pu thugen a thupitna, bang hangin hih ci bangin sih ni a zing ciang handal ni-in pu thu kigen ai tam? Zomi i hih man maw? Zomite sungah a nei om in bang dia a nei lo om tam, om i hi tam cih pen tu lai-in ah thukan lakan le lunghihmawhna tampi tak a kinei thu hi a. Ahi zongin kei bangin kei hong kidot a ka phi theih ah, a neiten nei in len toto in zui toto, a nei loten nei lo phot uh ahih manin zang lo, tua hi i kikal, tua a dang gen luat ding bangmah om kei. Pu le pa sung panin ah ko a zang phadeuh, bangkua sung panin ah a zang phadeuh khanggui panin ko khangkhia ka hih manin ko bangkua sungah pasal a dingin ah zang ung a, numei ah zangin, nite suan le khakte tute tungah zangin, ko pi le pute tungah zang, ko a zang phadeuh bangkuate hi ung cih. Tua pen ei a zang phadeuh phadiak bangkua nih a kigawm kha i hih manin ah tuni tampi gen ding om kei. In ah mihing khat mihing in hong piankhiat ciang Zomi mihing khat ahihna kha le a nu gil sung, a nu pum sung pan mihing in hong piankhiat ni a kipanin ah pute thupha piakna lo, pute i panpihna lo, pute ompihna lo in ah nuntak khuasak a kingah lo mihing Zomite hi phadeuh hi hang. Pen i nuntakna nak hi cin khangluite in na na ciamteh in, bangci kigen hiam cih leh pute le lamsak kineh zo lo hi ci-in ah pute vangliatna, pute tung thupha kaina, tua pen i pian tung pan pute tungah i nu i nulam, i nu i sanggam, i nu i piannate lam panin ah amau hong thupha piakna tawh i nawi tui dawn ding, i nuntakna tui dawn ding hong piangkhia. Tua pen pute thupitna Zomite sungah a kilatkhiatna Topa'n lampi hong honsak khat hi. A nihna ah mihing khat ei Zomite bang i dam loh, dam i kisak phat loh, ahih kei leh a pianzia, a damzia, a cidamna mi khangual ban pha lo i sakte pen bang kici hiam? Pai inla na pute kiangah ansa va sim dih o bawi ci-in ah pute kiangah cidam la, cidam ngen na kihi gige mawk in, pute kiangah ansa kisimin amau pute hong piak ansa i nekna tawh gilgumna i cihte, lutangna na i cihte, haihut vei i cihte, tua khit tak ciangin ah khangual ban pha lo a natna nei cihte bang pen pute ansa neknate tawh tampi cidamna le khangual bat kik zawhna, cidamna nalan thu zawhna a nei kik Zomite tangthu ah teci pan ding tam cih takin a tam hi. Tua pen pianna pute tute tungah thupha a neih dan uh, cidamna cianmai thana, Zomite a dingin cianmai usi thana pen pute inn na hi gige hi maw? Tua ahih manin ah i pute pen i nuntakna gui nawitui hong piankhiatna hi a, i cidam nang hong piankhiatna pute bangkua hi, i cidamna lak nang. Tua in ah pute bangzah ta thupi. Tua ahih manin ah i nute i nite thupi, i nute i pate in thupi na sa mahmah kalsuanpih in Zomite in pai dih vo bawite tate, i lo pana piang masa kaikhawm ni ei ci-in ah pu le pa lai-in tang na tung masa pen, tua khit ciang mim le tang na tung masa pen ahih manin mim le tang na na tengkhia ngekngek, na na tengkhia ngekngek in pim kim pen ei, tui kim pen ei a ci uh. Tua teng lakhia in ah tua pen sungiat in dia in suh in ah zu in na bawl a, tua a piang masa zu ning, a piang masa zuha a bawl masak penpen uh thawl sungah thunin zuha tun ngiat in ah pute kiangah tu le ta teng paipih in ah i nu nulamte kiangah, aw, na tu na tate uh cidam hong ngen ung ei, tukzu hong khol ung ei pute uh ci-in ah pute in tua i zu puak hong dawnsakin kampi khat a dawn khit tak ciang phihkhia in ka tu ka tate aw, na tung uah cidam ludam om ta hen, na khan uh sau ta hen ci-in ah pute in thupha na na pia in, tua pen pu pute zukholh ci-in tuk simin ah a kikholh ahih manin i pau ah pute tuk zu kholh dih ni ei i cih pen pute tungah cidam, tukum ai ding cidam va tawh dih ni ei, cidam va gen dih ni ei ci-in i nute makaihna tawh a kikalsuan. Tua ahih manin ah, la Zo la sungah, zukholh la sungah i neih zukholh la ngiat ci-in ah laphei latung in ah i sak ngekngek. Tua pen a hang pute tute tungah a itna la uh, thupha piakna la, tute in pute a zahtakna la uh, tua pen Zo lapite sung panin ah latung le laphei in kiphuak phadeuh, kisa phadeuh in tua pen pute zukholh la kici ngiat hi maw. Tua pute tungah kumsim kumsim in cidam kingen in ah tukzu kikholh in, tua ahih manin ah khangluite in tua tawh paunak na na nei leuleu in ah i khawhsa i lupsate sung pan pute le gitta kiciamsak masa pen hi ci. Gitta i cih pen pangkung tangmin naka le kihong zo lo. Pasaneu kiukeu khutpidawn ciah khawng a pha ci mai ni ei, khutpidawn ciah khawng a pha. Tua pen kihong zo lo, amau a nek loh phamawh ahih manin tua kikham zo lo. Tua pen pute le tua gitta lingleng i honhonte bekin ne masa pen thei. I huan sunga, i lo sunga thupiang, an piang pen amaute bekin ne masa ding hi kici ahih manin ah pute le gitta kiciam masasak hi a cihna kammal pen tua pan pu zukholh ding kiginna panin ah hong piang kammal pute thupitna hi. Tute i Zomi, tute i kalsuannate, i pute khekhap tua bangah a kizui toto hi cih. Tua ahih manin ah pute la kisa, tute la kisa. Tuni in ah ko zong, tuni in ah ka pianna pute tungah la tampi tak. Ka nu pen la kiva mahmah. Zomite sungah numei thuthei le numei la siam la thei in ah, a theisunten hong pahtawisak uh a, hong ciaptehsak uh hi. Ahi zongin ka kamsiatna va ko a ta tengin ah la lampang pen na kiva het lo citciat ka hih manun ah, ahi zongin ka sak nop khat bel om veve in a kui ka tun kei a, a bul le a dawn hong kituah kei khak a le la hong maisak un la. Tuni in ka U Thang, hiah inntek pu ka U Pau Suan Thang a cidam lai-in pute kiangah zukholh in, pute vang, pute kiang cidam ngenin hong pai tak ciang a sak theih thu la khat ka phawk mahmah. Bang hiam cih leh thu le la amah pen ka u tawh kizui in kote sang thu le la tawh na kop zaw ahih manin ka u Haute, ka u Hau Note, hiah ka u Thangte in pute kiangah a sak theih la uh in. Bang hiam cih leh a tom kei bel a la saute thei keng in ah la tom khat ci-in i Zo la pongmante khat. Ka pute sial bang a lian a, kei zong sial bang ka lian hi. Ka pute ni bang a lun a, kei zong ni bang ka lun hi ci-in ah ka ute in ka nute hong makaihna tawh a neu lai un ka lam kengkeng zel uh hi ci U Thang in ah pute tunga nu vang tawh zukholh in hong kalsuan lai in ah tua pen ka unau un kikum thei zel hi ung. Tua ahih manin tuni in ko pu hoih hong nei kha, pu vaihawm siam, pu thukhual hong nei kha ka hih manun ka bangkua sung uah pute i hong vaidinpihna tawh tuni dong zingkhua a na vak totote hi phadeuh hi ung. Tuni in ah ka pa un vai lianpi a nawk laitakin, kamsiatna, hamsiatna vai lianpi a nawk laitakin pute mah in cillum tawh valsakin vai khempeuh hong dinpih a, thu hoih thupha tawh nong kalsuanpih uh i tangthute ka bangkua sung uah ko khangthakte na mangngilh hi kei ung. Tuate zong pute vang, pute lungduaina, pute i nong kalsuanpihnate uh vang hi ci. Tua khit tak ciangin ah ko khangthak sungah zong lamet lohpi-in ka nawkkhak thu uh tampi tak hong om a, tuate lai, tuate hun sung panin ah pute mah in, ei, tute sanggamte lunghimawh lo kei vo hi ci-in kaikhawmin ding ni ei ci-in ah vai hong dinpih tangtang na hih manun lukang ding kim lai, luvom hong suak kiksak a, vai nong dinpih uh, ka mai ding uh om loh laitakun mai hong nei kiksak pute hong nusia ngei lo. Thu le la ah hong kalsuanpih tangtang. Tua bek tham loin ka pa uh, ka pa, hiah inntek pupi ka pu, ka pa un hong nusiat lai-in ah zong i makpa hi ei ci-in ah na makpa uh gawh le lup na guat ding uh khiam peuhmah loin vai nong dinte uh, ka innsung thuciaptehna vuah ka nute uh, ka pate, a damsunte uh hong gen sawn ahih manin pute uh, lungdam ung. Ka nu, ka nu Cing Suan, Nu Suan in hong nusiat lai-in zong pute teng mah vai hong dingin, mi sih bangin ka sih zawh nang, mi kivui bangun ka kivui zawh nangun, na ni uh, na sanggamnu uh, na nuno uh hong cinsak, hong kepsak, hong vuisak to lai na hih manun ko nu tangthu, pa tangthu mit a na kep theite hi ung. Tua ahih manin ah ka pa khang vuah, ka nu khang vuah, tu-in ah na ta, na tute uh, ko unau teng khang en suk leuleu lehang, a nunung ding teng masa maw? Na tute un pute a banbanin hong vui-in, tanu linglingin sep ding bawl ding hong bawh lingling leng a kilawm ding kim lai. Kilehbulh kha mawk kei in ah, pute in tute teng hong ban vui peuh hong suak mai. Hiah innsung ka pakhena sung bang pan en lehang, ka u Hau Note bang ka sanggam pasal a min ka lawh ding uh ciang, a min bek hong hi-in, tha le ngal na nek ding uh, khut le khe na zat ding uh bang ka u Thang tawh tua bang hong hi. Innsung khitui naptui tawh kidim ung. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh, i tute aw, zuzen aw ei, na cih hun uh tam mahmah ding. Innsungah tu na ka hihna uh tawh pute bangkua sunga sepna bawlna kong gamtat zawh loh tampi tak om ding hi. Kong vaidin zawh lohna uh tampi tak om ding hi. Na cil lum uh tawh kong valsakte ta un. Ka pa nong itsakna uh tel ung, ka nu nong itsakna uh tel ung. Ko na tute teng zong a banbana nong vuinate uh tel hi ung, lungdam mahmah ung. Ka khitui luan ni un pu ci-a kong kihehnepna hong khakhup kik ding pu hong nei ka hih manun lungdam mahmah ung. Sihna sung panin ah khanglui lai thu khat hong peh kik nuam pak ing in, pute pen bangzah dongin na kithupi bawl cih i ngaihsut tak ciang, khanglui lai in ah pute kosah gawh loh, pute sasin tawi guan lohin si kivui thei lo hi ngiat hi. Tua ahih manin ah pute tungah sasin tawi, pute kosah hehpih kingen ngeungeu, kingen ngeungeu in ah pute kilungkimsakin pute tung panin, ei, ka tupa, ka tunu, hih tawh vui ning ei, hih tawh kosah guan ning ei, a cih bek ciangin ah si a kivui thei, si lang a kiguang thei, hankuang a kisial thei pan hi. Pute sasin tawi om lo hankuang kisial thei ngiat lo hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua pen bang hangin hong piang hiam cih leh, i khanglui pu le pate upnapite sungah bang na om hiam cih i muh tak, thu kivaikhaknate, i ciaptehnate i et kik ciang, mihing khat a sih ciang misi khua pai hi. Tua misi khua a lut nadingin sah a kici nupi khat in geih na cing a, tua geih thuna a piak zawh kei a leh misi a u a naute misi gamah lut khuan ngah loin amah pen khelthang lengmang hi ci. Tua ahih manin ah tua a u a nau misi khua a lut theih nadingin tua sah a kici nupi i kongcinna pen ah geih thu na na kul a, tua pen a pute i sasin tawi guat a piak bek ciangin tua nupi lungkim ahih manin misi khua lut khuan, misi gam pai khuan, khansa khuan mah ngah hi cih ei Zomite i upna bulpite lakah pu le pate upna lawki ngeina ah a bulpi hi. Tua ahih manin pute sasin tawi loin ah behte in a go a lup zote in behte lamah taklamah kitawisak a, sasin tawi behte i sat nangkhil pen taklamah kitawisakin a u a nau a behphuah a niagang a muh tak ciang a piak ding ci-in ah a kipuasak. Tua khempeuh meimai pen pu sasin tawi a pak kei a leh a kiguang thei lo hi maw. Tua ahih manin pute vuina, pute sasin tawi i cih pen tua zah dong a vanglian. Khanglui thugen in tulai tapidaw thugen tawh zom leng bang tawh kibang hiam cih leh, Jesu gumpa le honpa san ding thu i theih ma-in pute sasin tawi loin vantung gam kitung thei lo. Tua ahih manin ah tu-in Topa Jesu gumpa le honpa sisan vangliatna i muan kei a i up kei leh vantung gam kitung thei lo ci ahih manin Pute le Topa Jesu pen a kilevel na hi mawk hi guai, i lawk kilai in maw. I lawk kilai le i tapidaw i gawmkhop tak ciang. Tua ahih manin pute pen second Jesu hi zawzen uh ahi ve, a thupi dan maw, ei a dingin ah. Topa Jesu nihna hi, tua pen i mangngilh lo ding. Hih mun pan ka U Cin in hong nusiat lai-in ah zong khualsi gamsi hi, ahi zongin inn ah ahi thei bangin pute in hong khalumsak uh teh, hong tutpih uh teh, vai hong dinpih uh teh. Tua khit tak ciangin ah ka U Hau hong nusiat lai-in ah zong hong dinpih uh teh, na tu na tate uh hong vui uh teh, lungdam mahmah ung. Tua khit tak ciangin ka U Khuppi hong nusia in ngeina mah bangin pute hong takkhiat loin ah hong gamtang, hong khalum na hih man un ah lungdam. Tu-in ah na tupa uh ka U Thang in hong nusiat leuleu tak ciangin ah zong din nading khempeuh ah pute teng hong kikhungsuk diudeu in hong din uh pen lungdam mahmah ung. Na tute uh mi sih bangin hong sisak hi uh teh. Mite bangin hong vaihawmpih hi uh teh. Ko mi na dantang mahmah hi ung. Innsung ka maingalna uh, ka tungtuanna uh, ka kisaktheihna uh pen ka pianna pute vang uh hi. Ka pa un Tedim teng ding ngaihsutna hong neih theihna a hang le Tedim ta ka suah theihna uh, Tedim tualsuak ka suah theihna uh zong pute Khalim vang mah tawh Tedim a na tungsukte hi ung. Ka bangkua khempeuh uh ka et uh tak ciangun ka pate uh sungte, ka pute uh vang vive tawh Tedim a na tengsuk diudeu vive na hi in ah, Tedim mi, Tedim tualsuak peuh cia ka kiphatsak mahmahna uh a hang uh pen ka pute uh vang na hi vive hi. Inn mun lo gam hong vaihawmpih zawh man uh hi. Ka zing nek ding, nitak nek ding hong vaihawmpih zawh man un Tonzang pan ahi zongin ah Tedim zot kiknate, zot masaknate zong, ci ni, khuasat soknate zong, tua pen pute i vang, a koikoi ah pute vang hi. Tu-in ah bangbang hi ta leh na tu teng un pu aw ci-in ah hong tulh ding, hong bak ding pu, e tu gina ka bangkua sung uah tu sung suak, tu ngawng puak lian ding a tawpna bang hong hi mawk. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin khangluite in kahlei kitan ei ci-in ah, kahlei kitan ci-in na gen uh hi. Pute tawh i kizopna kahlei kitan khat in na koih. Ahi zongin tuni in ah ko numei a suan, numei suan sung zong om lai ung, pasal suan sung pan tanu tapa zong tawi lai ka hih manun i kahlei kitansak kei ni. Pute aw, nong kep ngeina mah bangin hong kem un, nong khual ngeina mah bangin hong khual ta peuh un. Ko na tu na ta teng a dam sun lai teng ka ute zi, ka nute uh, ka mote uh hong kepsak lai un, thupha hong pia lai un. Na tusawnte uh hong khual lai un. Ka pate, ka ute nong kep mah bangun hih ka sung pana piang tate teng uh zong hong kepsak lai un. Hiah Tuangte unau hong om thei, numei a piang, pasal a piang, ka U Thang le ka U Man sung pana piang hiah Tuangte unau hong om. Ka U Khupte, ka U Zamte sung pana piang hiah Kopkhaite unau hong om thei lingleng. In ah a dangte lawh ding lian pasal a kong neih loh hang, numei suan sung panin ah ka U Haute ate, a kua kua a nite sung pana piang khempeuh teng zong na tu mah hi ung, na gimnam hi ung. Ka gim uh hong namin ka kam uh hong nam leu cin pute nawitui mah nam lai ding hi ung maw. Tua ahih manin pute aw, thupha hong pia lai un. Tuni-in na tupa uh pute kiang zing vaihawm ni ei, ka zi hong pai dih uh, ka ta hong pai dih uh ci-in hong makaih nawn lo ding ahih manin ah pute kiangah bangbang ahi zongin tokai ni. I u mel, i u gim a nat dingun i pute bangkua sungah a tham ding ci kei ni in, tun a zat theih ding khat uh vaihawmsak ni ci-in ah tua pen inntek sung panin ah lungkim takin a zi a ta tawh ka gel uh khat om in, bangbang ahi zongin ka u na tupa uh Pau Suan Thang, tuni dongin i an hong huansak lai ei, i tui hong suansak lai ei, i nek i dawn ding hong dinpih lai ei na cih dingun ah ka u mel, ka u gim na muh nadingun hiah inntek panin ah vai melmuh pute tungah kong piak uh hi. Hih thu zong neuci khat gen beh leng, a saih cing zaw, a gol zaw zong vaihawmte ta ding hi leng pute a dingin sit nei kei ung, kihawk le ung, piang zong in teh. Ahi zongin a gol mahmah vaihawm nuam napi ung, pute bangkua sungah a gol mahmah vaihawm leng na kilim zat het lo ding cih mu ka hih manun, zing le nitak ah a zat theih ding ciang lian uh vaihawm zaw leng, mate, vaihawm zaw lehang i pute kiangah I U Thang in i pute an a luilui, an a na huan saksak suak ding cih ka ngaihsutna uh tawh, a nambat tung lam bang om venvan kei zong vaihawm zo dingin a pia vaihawm lo zaw in ah pute zat pah thei ding i dinmun tawh kizui a vaihawm hi ung. Ahi zongin tua pen ko zi le ta le beh le phung a naute vaihawmna hi a, hih tawh kizui in pute in ko tua khat lunggulh lai ngel ve ung e, ko tua khat na lamen zaw ve ung e na cih a om a leh pute in zong hong gen un. Ka u tungtang a zi le ta le ko a beh le phung a sanggamte in ka u tungtang in a pute kiangah hong piak ding uh thasial khat zong nei lo, itsit khat zong nei ngiat lo in ah hong pia ding hi ung. Tua ciang hih melmuh tawh kisai in ah hong lui cih kiak guam zong hi kei ung, hong tah cih khialkhual zong hi kei ung. Piak cih takin ah hong pia hi ung in, na khitui naptui uh pute aw, ka u gim na na ciah pia un ci-in ah hong pia ngiat hi ung ci. Khai le kei bel thu gen le nuam a sa pawl gen gen nuam ka hih manin tua ciang ci ni in a kim pen ding zong kei mah hi se le. Tua ahih manin na maisak un la. Bangbang hi leng pute na vai hong hawmsak un, ka u gimnam. Hih sangin na cih zawk om ua leh it selsim kepsim a nei hi kei ung. Pute deih ahihna ka leh, ka pheisa hawk liang at liangin ah a pia dingin a kigingte hi ung. Tua ahih manin ah tua tawh kisai khat a zom in ah ka u i ngawng na nek tawpna hong hi ding ahih manin inn sung panin ka go uh, a sagim nei, a sasi nei in ah sangawng khat na na khaikhia ung a, tua pen pute kiangah thukuang ah kong lui lo hang un, pute bangkua sungah ka u ngawng tawp na nek nadingun ci-in ah a ngawng khat tawh hong tuai hi ung cih tua teng kigen ni in, pute lamah ka thukuang uh hong hei kik hi ung ei, lungdam ing ei. Bangbang le numei hi ta leh, pasal hi ta lehang, hong ci lik khat. Lungdam thu i koh nading kammal takpi zong a tawm thei lo ahih manin ah, tute lam ahi zongin, a thawm sungah min piang pek mah. Them ci lik khat hiah i tualpi zai mahmah leng them ci lik khat kikup pawl khat nei in tuate, khante khawng zong ciah kin mahmah i teh, ken bel tom gen mahmah sawm bel kai ciangin ahi zong a tom mahmah ding veve te lakah kei sang kammal hoih khat le nih nong pulak theih khat zenzen uh a, ken kong gen khiat kik theih khat le them ci lik khat kikup pawl khat nei pak leng matang, kusuak pak matang. Khai le guai. Ba kikum ke hi pong in ah. Thu thak zong om nawn lo mai in ah. San in ah, a vekpi in ah, pute le tute kikal, themkhat mahmah zong sih nei lo gen khin ahih manin ah, ko a ding in ah, lungdamna thu lo ngal gen ding dang om lo. A tom pak in ci ni, tua khit teh Kawlam khawng a, a unau va ciah nuam uh hi kei le bel, i gen ding pawlkhat zong i gen thei ta kei zongin ah, kam khat kam nih bek ahi zong i behlap nopna tampi tak bel om veve kha in cin. Ahi zongin tulai pen khualzin gamvak kici pen kisuak ta lo lo mahmah ahih manin ah, amau vai ding mah thulupi in nei zaw in ah, i thu omsa bel a minsa suak ziau in ah, ahi zong tawm neu ci lik khat i gen veve nop laina khat le lungdam koh nopna bangbang ahi zongin ah, den a i inn sung i bangkua sung panin ah, U Thang, Pa Suan Thang tawh kisai pen, kah lei kia, kah lei kitat, khangluite in a na cih khat zui in ah, bangbang ahi zongin ah, kei pen Tua i thupi i pai ma in ah, i santak a thugen dia bang nial in dekdak zenzen kai tam, hi a pa tawh bang kisai ai tam a ci tampi tak ki om ding, lamdang sa zong om nute. A thawmte ni ding kim lai a, tawmgingte khat in thu gen ci pen na khai tak en ci zong om kha nute. A san amah tawh bang kisai ai tam a ci zong om kha nute. Zong kici thei ding, kei zong kisungsia. Tuate sungah, kei bangin a zong nih vei thum vei bang hi a suanpi hong gel uh suanpi ding hi lo hiam? Upa aw ci-in ah, nih vei thum vei ka gen teh, tulai i galkap paizia mah, galkap sisan mah, tuni ciang dong a khen a het lo zen nian ka cihsa ka cih hi leu maw kitel thei nawn lo. Ka cihsa ka cih. Tua khit teh a beisa in zong, mang tungah bom maw, mang kai sin mang tungah, tua teh a nau tung, a naunu tungah, tua khit teh tua a beisa kong zatsa pen ken ka mittangah tui a vun lai sia. Ken midang khiat lo ding. A suanpite zong pil zaw siam zaw thugen lagen zong a vekpi na kicing zaw hi mah ta se le ken. A tuate hun lai peka kong zatsa hi mah bang ken hong khel lo ding. Galkap lungtang maw, tua bel i theihsiam ding ah, tu dong ai tua ka na te. A kiphel thei khen lo. Lelphial ding mah ta le zong, lelphial ding mah ta le zong. Nga mah nuai pan a, kiza in a lelin, leilak a lum leu lam in a nga maw a ci tau te. Tua dan a i manin a, a beisa, ci maw namsiatnate ah, mun nih mun thum a tak kisa khat ahih manin a tua pen pasal vai bang sa kik kha le kai le. Hong zatsa ahih manin a tua tungtawn in a kei midang het lo veve, midang het lo veve kawmkal ah kei kong din theihna pen, kei le kei zong kisuang mai, mi zong lamdang nong sakna khat a tua kei le kei tua bangin a, a tom pak in a, kipulak pak tua a tom pakin a tulai pen, den a ka gensa mah bangin a, i hun lang cin lo lua ahih manin a, i gen ding khempeuh nangawn zong hon khat ciangciang phiat nuam in a, i phiatte lak bang a thupi tata bang, kiphiat kha zawsop mai in cih bang khat in a, i hun cin loh pen na pen i gen dan ding pen kilumlet gawp pian mawk in a tua pen. Tuni in a tute in, ka kam ka muk, pute tangin a kong dinnate sungah a kha belval peuh ahi zongin, a thangpaihuai mahmah peuh ahi zongin hong dinkhiat khak zenzen le bangbang le i pu in tuang ci ngei kei teh. A thugen cial pak i cing tak lo hi zaw ci-in a mawhpuakna pen kei nong piak masak ding na tua masa in a hong thu masa nuam ing. I mi masate, i pu i pate, hih bangin a nuam le hang la, i nuam zia ding, i nopna i a dan bang thulu tawh nuam a, zu le sa gowin ne in dawn i hiam, tuate a dawldawl, a dawldawl tua khit teh. Tua bangmah in a i sih khit ciangin a cihmawh namsiat ni in a, bangbang le, ngeina nei lote dan hi lo in a, ngeina nei lote in pen matau puai ci pah le in a, tua bang na eite in a, ngeina nei hi mah bangin a, i ngeina mah om in a. Tua mah bangin a tua ngeina a na khung masa i pu i pate, mipil masate, a masa in a, thugen ma in a, a masa penpen in a, zahtakna pia masa ing. Tua hi kei leh, tua hi kei leh, i nop le zong bangci nop ding, i dah le zong bangci dah ding, a gel tawm ding bang hi lehang, baih tuak het lo hi, a omsa i zuih nangawn, tuni ciang dong kizui siam thei nai lo in a, hih pen ngeina kibat lohna khat le ngeina sungah i nuntak khop pen, tuni in a thugen bang a gen siam hi leng a nuam mahmah ding ahihna khat in a tua pulak masa in a, tua bangin a ngeina a na bawl khit ciangin a i zat ding tua pen kama upadi kici a, tua khit nungah, ngeina kibat lohna pen tuni ciang dong a om mah. Ahi zong tuate pen amau tulai a thuneite neih dan in a, a zizu pai bawl lo in a, amau a bawngbawng in a, ahi zongin a amau neihsa pen a zat, a zangsuak om in a, tua zangsuakte pen ngeina tua Pu Kam Hau, Pu Kam Hau i hong khunsak kama upadi sungah a kibawl laitakin huam phial kha leh amau Hawmphial khat ta le amau ngeina a na zatsa uh, puka amau ma a na zatsa pen uh a kizang suak in tua panin ah i ngeina a kibat lohna a zia kei kan na ta na tua khat in ah ken ciamteh ing. Tua hi in ah, nena mipil masa i pu i pate a hawm masa, gen masate zahtakna pia masa in ka cih zah khat in ah, tua bangin ah eite a omsa nangawn pom siam lo, zui siam lo, gen siam lo lailai zaw sop in ah, tua bangin ah eite ta zongin ah ei zuih siam loh thu le ei zat siam loh thute tawh phiat nuam ta leng a kiphiat zo tuan lo thu na na hi leuleu in ah, tuate dungzui in ah tu laitakin ah hi hihte kibang tua sunga i gen na tungtawn in ah bang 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 i ta se leh, pu thu, pu thu hi phot hi. Tua mah bangin ah pute in ah, ko pute lampang panin ah ka gen nop thu ah bang tung om hiam cih ciangin ah, innte pi, pipi suak ve mah. Pipite i khang panin ah, u hau nute khang panin ah kipan suksuk pen tuni ciang melmuh mawngpua pui pen lai santak a om Pu Pau. Pu Pau in ah, denin melna kidong kha khol kei ve ung. Tavuan hong lak pen a luang bang zah hiam khat bel pha kha ding hi. Luang bang zah hiam khat pha kha ding a, tuate sungah tuni in ah hih U Pau a dingin ah pen kei, U Paute suanpite hi ta leh ka bui gen leng hong sau ding ahih ciangin ah kei pen pu hi in ah, pu ka hihnate tungtawn in ah tuni in U Pau a ding bangin ah pu pu, tua thugen ta leh pu pu hi dih zen hi. Pu pu hi dih zen na, pu hi pu hi dih zen hi. A cih khat maw. Tua in tuate sungah tuni in te bangkua sung thu ah, tute ngaihte beh sungah tua bangin ah tavuan a lak totona, ka lak totonate sung uh ah ka kankhialh khak a, ka genkhialh khak le U Hau bangin tel mahmah ding ahih ciangin U Hau in, tua hi zaw, tua hi zang ci le cing pia dingin ah, theihna khanna lo ding a. Tua dan a kihilh pian pawlkhatte bel mi pawlkhat in kitheisak cihna zadah thin, ken bel zadah lo in ah theihna khanna a ken tua lamah ka na lak hi in ah. U Pau Dai Khan Pau in ah tu laitakin ah tuni ciang dong le a beisa, ken in mangsan a cih mah bangin ah khang bangzah ciang kizopna hi a, khang bangzah ciang tavuan hong laknate sungah cihtak lo hi ta leh pu dinmun, pu dinmun, pu i cih, pu nei i hih, tuate pu nei na hi uh, ko zong tu nei ka hihna uh tua, tua tawm khat pulak pak nuam ang. Nu Vung Ngaih Cing hi in ah, Nu Vung Ngaih Cing pen a pasal leuleu ciangin ah, kei a ding a ka behte le ka pate mah hi zel in ah, Pa Go Thang Go hi in ah. Tua lai-ah tuate bangkua sung khan, tuate bangkua sungah, hiah U Paute mah i tavuan lak pen numeite bel mo khaksa thu ahih manin ah gen ni ci lehang na na khasia kei un la, a mungsante ciah nangmah zong kinpih i mah in ah tua numei teng i cin a pam deuh tawn, gen dah mai ni in ah, lettui pai lian ah i lak khak teng lian, a kilak kha teng lian, a kipua teng lian tua gen suk pak nuam ing. Pa Go Thang Go le Nu Cing Vung Ngaih Cingte bangkua sung panin ah Kim Khan Pau, tua khit ciangin ah, Vung Ngaih Cing sanggamnu a khatna, a nihna Kim Khan Pau, a thumna Neng Suan Kham. Neng Suan Kham bel a minpi in kithei kei zaw mah in ah, a zong min phuakte in zong a ngaih zaw ding a phuak huai tam, Khamte kici se zek in ah, Khamte kici leng mi a tam nawn thei se sen kei bang ngaih kha pha lo pom e. Tua ciangin ah, Nu Cing Suan mah tua, Nu Cing Suan ah tua bangin ah innte kibangkuate i pipi mah in ah tua santak ah, innte bangkuate ngaihte ngihnate sungah Mang Cing Khem i suan le khakte sung panin ah, ya, U Pau a dingin ah sanggamnu hi mawk ahih manin ah tua lai-ah Pu tavuan puaksa pen Kham Khen Pau, Do Khen Mang, Pau Suan Thang, tuni a maw, Go Za Cin, Kham Khen Khup, Nang Khua Hau, Khan Hau, le Khua Hau ba? Ko kei a ding bang ka makpa hi leuleu hi. Tua ciangin ah, a thumna ah, Man Ngaih Niang, ya, i santak a Mangte, Suante maw. Man Ngaih Niang, Kai Khan Dal, tua sungah, Kai Cin Mang, Niang Ngaih Dim, tua ciangin ah, Suanpi a bel kigen thei nai lo sa, hong nungta lai sa ngai ciangin ah, a puak lai ding ah, tua i bawm sungah Suanpi bek cian lai cih nopna maw. In numeite bel ai leh a hun zui a, i khangkhinna om ahih mah pan tua pen gen kei ni. In bangbang ahi zongin ah, kote pute pen pupu hi cih mah bangin ah, kote pen ka khan pulung in ah, tuten pahtawi thei a tawh in ah nung pahtawi tei sam ua, nakpi takin ah i lungdam. Hi mah ta se leh ko in dinmun lian panin ah gina zo mahmah lote, pute lamte pen gina zo mahmah lote hi pha deuh den kei in ah, dahte, dah le kah peuh a hampha den keite peuh kihi zawsop in ah, neih le lam le pil le siam pen mite a ban ngei lote kihi zawsop bilbel in ah, tuate sung panin ah tuni ciang, tute tawh kikal lian ah, a khang a khang ah dena i gen a puak kha khempeuh, a upa u ngawng puak sa khempeuh tungtawn in ah tuni ciang khanglui lai in ah aih le bel tuni pen dena thungetna ahi zongin, mungsan thugenna pan ahi zongin ah, naknek thugen a cih zah khat in ah, ken bel i zawhsa pen zan ciang kah ni ci ziau lo. Khitui luan ni. Tuni bel naknek thugen ci nuam nawn lo ken. Tuate thu gen leng a gente nangawn i aw khawng hong ling takpi thei in ah, i gen nop nangawn hong kitun lo thei man ken tua pen a paam deuh a koih ziau ve. Koih ziau a tung tham zut zaw deuh ve. Thu gen in ah tang gen le hang pen i khitui i naptui, naknek thugen a nak man khia lua na hi bilbel. Tua in tuate sungah tu laitakin ah pute ginatna, pute taksatna, bucinna om het lo in ah tuten tuni ciang bangbang hi ta se leh, pu gina lo khat ka hihna uh te, a zumuai phialmaw mite mai-a puan hong neih khak zenzen uh ka dinmun cin lo luai manin ah, na maizumna uh zong tampi tak om phial ding hi phial mah ta se leh, tuate khempeuh, i pute pu mah hi a ci tentan a pil, tupil. Kei bangin ah thu ka genna pawlkhatte ah, tute veve la ka thawmte tawh kizopna tute bel ken bel a behbupin thawmte bel a pil hi a ci ziau le le, kei bang ka kizop khakna tam mahmah thawm le ko bel pen ci dana kilumlet toto sung le puak ken kici dana kilumlet toto pen e, kilumlet totote lakah nupa kop, kop 10 le kop 6 bang a omte lakah tuate hi na ken bel tupil beh a ci ziau. Tua hi na tua mah bangin ah tu laitakin ah eite kuamah kineu bawl theihna tuan ding la om lo. Si le sa dena ci mah bangin ah si le sa kimat to kinungta toto hi tapi in ah, puten zong i tute tawisang nuam mahmah hi mah ta se leh, i tungin nuai hong en leu cin. Aw, pawlkhat bangin ah ka lasa peuhpeuh aw, na pu cih ngam na pu huam aw hong ci zong khan nei i zong hong kha mai ding hi. Tua in tuate sungah tu laitakin ah nomau vang le nomau lim tawh, ko pute pen a nungta ka hi zaw uh a, tuten pilna pan ahi zongin, sepna bawlna masuan pan ahi zongin, a zinkhia a vakkhia khempeuh in ah, tumin piang khempeuh in ah, zinpak kuak i ngei pu ci-in ah, a sumtang ahi zongin, cikhum tawi khat, bawngnawi bung khat ahi zongin ah, nu in lah hong hal lo, pa in hong hal lo in ah, pu nungsak mahmah pen uh nakpi takin ah, ko a pute hong ginat loh pen nakpi takin ah, tua zah ciang dongin ah pu taktak mah in ah nong dinpih tohtoh man ko mi a suakin khangual tawh a kim hi zaw ung. Tua hi in ah, dena mungsan gen mah bangin ah, pute le guitar, tua ka bel khanglui kammal hong hi mah. Tua mah zui in ah, na khawh, na vuk, na tuknate khempeuh uh zong a piang bangbang tu lai in ah, tu lai in ah ci ni ci leng i biakna zui in ci ni ci leng an pal a kici pen hong puakkhial kei uh teh, hong nekhialsak kei uh teh, hong dawnkhialsak kei uh teh. Tute lampang panin ah pute pen nakpi takin ah kilungdam ngitnget, kilungdam ngitnget le a lungdam tawntung, lungdam tawntung sak tute hi mawk uh teh ci-in ah tua zong khat in a gen ni tua teh. Tua ahih manin ah melmuh vai-ah gen ni ci leng, khanglui lai-in hih melmuh vai tawh kisai pen tu lai hun tawh kibat theih lohna le tu lai hun danin a kalsuan kei leng a buaihuai mahmah thu omna khat tua pulak nuam pong hing. Khanglui lai-in ah ci ni ci leng pasal a sih leh pasal vai mah hi pah leu, pute tawh kikalah melmuh dingin ah, ahi zong gimnam kei bangin ah melmuh zong hoih mahmah, melmuh sangin gimnam ci thei hi lehang sit zaw kan lai a ci pawl hi in ah. Gimnam melmuh tua bel khat peuhpeuh ei san dandan phamawh kei. Tua khanglui lai-in ah mipi cingci in ah tua bangin ah zi tawh ta tawh inn tawh lo tawm khin kha sa khat pen tua bangin ah muhmawhna khat i neih ciangin ah, a om ciangin ah pasal vai teng mah, pasalte mah pasal vai pai in ah, na melmuh dingin ah namsau peuh, tua khit ciangin ah hei khawng, tu khawng, thau khawng cih bangin ah tua bangin ah pu a ding ci-in tua bangin ah melmuh in ah na na kihih a, sakhau cih khawng tua bang na na hih in ah pasal van amau i phak tan hi pah lel i amau i hun zui a hih theih tan hi. A tu hun leuleu teh a tua khanglui lai danin ah a namsau ning khat ahi zongin, a thau khat ahi zongin, a sakhau khat ahi zongin ah, a meisahte khat ahi zongin ah ci ni ci leng Tedim khuazang mah zong phei lehang, a kei bangin ah sakhau le khanglui meisah khat vei bek mu kha ngei hi. Tun zong koi lai om diam kikansak hi leh a mu zo lo ding hi na. A tuate khawng peuh kikal tekah kei ni ci leng a hun in cin loh zui a maw, i ngeina pen kip let in ah i letnate tungtawn in ah a hun zui in ah a piangna thute tungtawn in ah a tua bangin ah a kisang hi phot hi hang. Lungdam mahmah zel a, a sih manin ah inntek pa nong nusiat manin ah lungdam cih thu hi lo zaw in ah, tute in pute nong bawl ziau limci lua ahih manin ah tuate tungtawn ah lungdam mahmah hi. Tua hi in ah khanglui lai dan bangin ah i cih dan mah in ah, a nik ten sia, a silh lai, a ten lai, a thak zong hi zenzen lo in ah tua pen melmuh ci in ah, tua melmuh pen zat lui sa khawng tawh vai kihawm ahih manin ah gimnam pen kei bangin ah thuk zaw le lian zaw sa ka hih manin ah bangbang hi ta se leh, tute in bangbang ahi zongin ah nong bawlna uh lian hi, lungdam hi. Tute tungah ko ka kisak theih nading uh, ka kiletsak nading uh, pu dinmun ah tavuan ci zo lo, tute khoi zo kem zo lo zaw in ah, ahi zongin ah i tute in pilin siamin, hong gina bawl kei leh le i pute na khan un ah cihte peuhmah ba vet lo in ah, ci bangin ah thuhoih thupha le thunamtui tawh na khempeuh hong tawi sangin hong lap sang man un ah, va aktang ding kim lai, va phua lungtang sak ka tute hi uh teh ci-in ah, melmuh vai tawh kisai in ah lungdam takin ah sangin tute tungah tua mah tua bangin ah lungdam thu hong ko ung. Tua hi in ah, thupha tawh kisai, thungetna tawh kisai pen hawmbawl ni kei sang, a suanpi le upa in nangman hong zom suak in ci ahi teh ta zongin ah, sisan ah ka et ciangin ah, upa in bel mai thei nuam khol kei mah ing in ah, i gensiatna hi kei in ah, tute a dingin ah, den ciangin ah, suanpi in ah tute teng kikhawm un la, suanpi in ah thu ngetsak ding a, ahi zongin ah tute in bangbang ahi zongin ah, hun tomno khat deih lai si. Ci pak e. Ci pak ahih manin ah, tua laitakin ah, i tute kam khat kam nih pulak nop neih tuak lai man i tute aw ngai lai in, tua khit ciangin ah suanpi in ah tute a ding thungetsakna, thupha piakna nei in tua teng tawh an kin le mai nih khat le nga ding zo ding uh tua dan nai ta tua ta thu gen hi koi tua zah ciang cin gen khilam le kivaisak ni maw. Ai he. Pute aw, tuni-in ko na tute uh cingtak het lo napi ungin ka sep ka bawlna uh, ka nu na itna uh, na sanggamnu, na ni uh na itna uh tawh tu le tate tu mah ta mah in hong mu a, ka hihna tantan, ka pha tantan un nong sansiamsak uh pen kote nuntakna khui hi. Lungdam mahmah ung. Tengnu mah in pute a sang ding khut tungah matte yang khatin manzaih nuam ih manin hong piaksak hen la. Tua khit tak ciangin a kei inntek lam panin kong gen beh dingin, ka nu Cing Suan i suan le khak, numei suan a piang, pasal a suan a piang, a nite sung pan a piang, inntek sung pan a piang, a panote sung pan a piang khempeuh, thupha dawh thei ding khempeuh, ya, hong kikaikhawm khol leu cin cih khat zong hong pulak phapha nuam ning in ah. Tua khit tak ciangin ah tun bangbang hileh Ko Thang in hong vaikhak pute tungah lungdamna tawh kalsuanna khe, melmuhna tawh kalsuanna man ciang kam hong vaikhak khat om a, tua kam vaikhakna pen ka upi uh hong om a thei suak ahih ciangin ka u Hau nong in ah, ka u Thang hong kam vaikhak kammal khat aman hong pulaksak in vai hong dinpih pak leh u Hau. Nau Thang in a dam lai in ah, kei pen pakhat lo mahmah ka hih manin vai khempeuh hong vai dinpih te tampi lak panin ah cin ah, puanten ka ten, aman puanten teng khol lo ih ciang ka puanten a om lai teng vai hong dinpih ka lungdam mahnate puanten hawmsak in hong ci. In tampi tak ahi hangin ka neihsa in cin lote ka neih teng na hawmsak in ci ciang tua puanten, ka nau Thang vaikhakna tawh in ah, aman a min zong a suah dimdiam hi in ah, ka vai khempeuh vai hong dinpih, vai hong puakpih, hong dinpih, hong buaipih phadeuh teng a vekin cin zo teng a cing lo na piaksak cin. Kei Satan hong guan na tawh in ah, tua dan in ah, hong hong piak tak ciangin ah lungdam mahmah, angtang mahmah in, in ah ka lungdamna hong pulak nuam ing. In ah, a pualam a omte hi ta leh, i sung a omte hi ta leh, hun kipat cimawk ni in ah, dam lo a kipan in ah tu dong inntek tang bangin ah tu dong ciang mah hih dan in ah, gentutpih hi ta zongin ah, i naptuite mah kinulsak in ah, i khituite mah kisiaksak hang a, tuate pen Topa kiang pan a hong pai itna taktak hi ci-in ah, a kikal a om thei ka hih manin ah, a kikal thu tawh hong gen hi ing ei. Langlek lo dingin ah, bang hang hiam cih leh, den a pupu in thu hong gen hong cih mah bangin ah, kei nu pen a tum pen hi a, tun kei zong pasal a tum pen hi ing a, ahi hangin ah ka nu le ka pa pu tawh kiteng ahih manin ah ka ut peuhpeuh tavuan a la thei hi mai ngei guai. In ka bungbu lam bangah kong pai a la zong lamdang sa la. Mataw, hi na, tua ahih manin, hun dangdang ciangin zong, hong om om nawn khol lo ding ahih teh mung tua lai dah lai a. A dang tawh kibang lo sua ka muh khat om hi ua tua. A dang ten bel, hih tengah USA la hi kei na, zu siamah Ning En Hau kici na la phuah tua maw. Lau kha lungleng Cin Sian sungah a va len zil laitual hong leng diai diai. Laitual len nin na cin lian un, laidip nemin luanki nulnul. Aw, luanki nulki bang maw e. Ciangin ah a cidam lai kha ding at ahih manin, kei zong ka ngap loh kawmkal ah, lo thei lai ka hih manin ah a lawhsak hi. Zani le manlang lo ding ahih ciang tuni a kong simkhiat kik hi. Ina, hih dan tak ciangin ah, ei i biak Pasian tungah a kingetsak theite bek hi hang a, a kipia theite hi peuhmah lo a, i kipiak theite hi leh dena van le nate hi a, tua tungtawnin ah i lungsim tungtawnin ah ki-oi in ah kiman in ah hi lehang i ki-itnate kip semsem ding cihna ahih manin ah hihte dena pute i hong gensa mah bangin ah a omsa thute a na khungkhol ma a na pankholte tungah zong lungdam mahmah hang ci-in ah a huam dingin ah lungdam kam amau bulphuh in ah hong pulak nuam sawnsawn ing. Ciangin ah kitan ka ciang a, ahi teita zongin ah a hang khat a kitan hi a, kitansak kei zaw ni, tua sangin ah san kha in zang zaw ni a cite i hih ding Topa min tawh hong zawn nuam ing. Tua ahih manin bang hanga tua ci ka hiam cih leh tuni a, gimnam tungtawnin ah, itna tawh ka kipiak tak ciangin ah ka ngaihsutsut ciangin ah kei phawkna ah Pu Pau pen Pi Cing Suan i sanggampa hi a, Pau Suan Thang min pen bang hang Pu Pau in ngah masa hiam cih na ngaihsun kha uh tam? Lai Cin, Cin Suan Thang hi lo ding hiam cih zong om hi. Tua ahih manin bangzah takin ah, hong nusiasa pu le pite in ah ei a khang lai a om laite i ki-awh ding deih hiam cih amau i vision tun en a mu kha pan hi a. Tua ahih manin hih pen ei midang bangkua dangdangte i ki-itnate hawmthawh hang ci hi kei. Ei a in ah amau sangin ah i ki-it loh phamawh zaw, i kigak loh phamawh zaw, i kikom loh phamawh zaw a cihna uh hi. Tuate amau a guhsiau zong a om nawn lo hi, tua hong gelsakte. Mataw, tua ahih manin ah bangzah takin ah Topa in ah eite hamphasak hiam? Mataw. Tampi zong a gel thei lo het lo napi in ah ama lungsim ah Kha Siangtho in ah sawl hi ding hi ve. Bang le bang le, pute hun pate hun lai-a ei Khuado lawm nei teng Khuado ding hi hang ci hi. Tua a Khuado dingin ah hih inntek a, inntekpa kiangah nong pai zo diam ci-in ah a dangte a gen mah a gen hi. Hong pai zo mah ning a cih teh vok khat a zong ngiat hi. Hi in ah, tua in ah ka pu in ah sasin tawi a guan khin hi. Sanu a biak dangin ah sasin tawi a guan khin hi. Sasi a tak khin hi. Tua ahih manin ka u zong lungkim mahmah ding. A ne kha a tak kha hi. Tu tak ciangin ah kei bang zong a gei neh ngam mel lo kei bek, amah bekbek, kei zong kei bekbek. Kisuat khat nei leng ka nih uh ah a pualah tuak ka hih man un ah. Tuhun tak ciang bang le mang le pu, nang na kum ko lakah a tamsa mangin ah ko sangin muai zaw hoi lel ngai ciang a van na khat peuhpeuh a tangzangin a ko hun zui in ah vaihawm mai ni cih san lele. Tua tak ciangin ah bang le bang le ci-in ah, a omsa om kei mai teng tongin ah an tawi ding vaihawm hi. Tua ahih manin tua mahmah zong, tukhak takhakte in ah pute adin thu mangetsakna neihsak unla sumsin tawi-in ciaptehsak un. Ka pu amah bek. Tua zong hong pulak nuam ing. Deih lo liang ahih ciangin a lai kibawl nangawn a lap lo zen ahi ve. Ahih manin ah, a dang, tua dan a, a thu dang kong gen nop om tuan kei. Tua ahih manin hih dan ciang teng khempeuh Thang in ah, inn ah zan nih bekbek a cih veuvau in ah, ama i nuntakna a neih nawn loh a luanghawm a ding nangawn pen a vaihawm thei ahih manin ah, Tua zong a etteh tak a khami mahmah u khat ka neih manun ah angtang mahmah ung. Tua ahih manin ka u pen no teng vang mah, pawlpi vang mah, khua le tui vang mah in ah, angtanhuai mahmah u khat hong suaksak a, ama hun khempeuh nuamtak in ah tua ciang dong kalsuanpih ahih manin, mailamah tua tungtawn in ah a neu pen pan a lian pen dong in ah i thupha sanna a suah nang tua mahmah lunggulh pen ing ci-in ah ka kam tawh hong pulak nuam ing. Tua ahih manin den in ah i gen in ah pupute ahi zong, pu ahi zong, hih tangah Mungsante unau ahi zong, i ngeina om, i Zo ngeina tungtawn a i ki-itnate mah tampi tak ningcing tak in ah nong pulak manun tua mahmah zong Topa hoihna hi ci-in ah hong pulak sawnsawn nuam ing. Tua hi in den in ah ko Hau i la banah ken khat a khup nang in ah, i hialnena khuva nei in a singmawng min ne ding pai tai. A singmawng min ne ding pai ta, a om lai khu va ding zuan huai, va ding zuan huai. Kei bekbek ciang ahi ta. Tua tengah tua a om khempeuh in ah, bia cih mah bangin ko bang mah in ah kei tungah kei a ding in ah thu ngetsak veve nute ci-in ah lametna tua no i zia le tong tungtawn in ah mu ka hih manin, kei le kei tha ngah mahmah nuam mahmah ing ci-in ah tua teng pulak suak ning ei. Tua hi in hih thupha piak nang tawh kisai in ah kei bekbek ka cih mah bangin ah a zenzen in ah kei cih theih hong om nawn kei leh, kei vei ding tak ding a mang panpih ding ahi, ka upi Bom om nawn lo ahih manin ah ka u Lai i tapa Kimpi in ah kei thungetna hong dawnsak ding hi ci-in ah a man vai hong dawn ding ahih manin ah tua a cial i pah ning ei leh. A le vai siamna bangmah nei kei uh hiam, Pasian tungah deihsaknate kingetsak thei i hih manin ah, i Pasian i nong itna tungtawn in ah, cingtang tak kei leh, kei leh, kei leh, a in khen ngetsak ning ei. Hong ta, kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah nangman kote Zomi in nong piangsak a Topa, ngeina neite in nong piangsak a Topa, ki-itna a neite in nong piangsak man nakpi takin lungdam ko ung. Amen. Topa, tuni in ah ka Pa Thang ruang hawm nungah ngeina ka neih mah bang un ah Topa, pute le pute kikal ah ka neih uh itnate kisungkhia in ah Topa, thuphate kibawl in ah ka hihnate uh Topa, hihte ngeina hoih hi ci-in mu in ah Topa, tuate hong lamsak lai na hih manin ah nangmah tungah na ka nuam uh hi. Amen. Topa, tuni in ah tute in ah pute tungah a bawl uh Topa, hoihnate tampi tak mu ka hih man pute tu tangin ah Topa, nangmah tung lungdam ung ko lai uh. Topa, hih na mai nuai a Topa, thupha hong dawh tute khempeuh nangmah thupha hong pia in. Topa, ko pute in piak theih bangmah nei kei ung. Topa, nangmah kiang pan a hong pai thuphate bek Topa, nangmah tungah hong pulaksak thei bek ka hih manin ah, cingtak lo na tate kam na mukte lungsimte nangman hong dawng inla, Topa, hih tute i nuntaknate a kitangthamnate uh Topa, nangman nong piaksak nadingin nangmah tungah kong thum lai uh hi. Pa Thang ruang hawm tungtangin a ka dah ka kahnate uh Topa, nangman ka khituite hong nulsak a, hih tungtawnin ah Topa, nangmah hoihnate mu a, nangmah dong deihsaknate mu a, nangman a hoih thei pen dinga na gel, nong gelsaknate kote in ah ka tel semsemna a suah zawk nangin nangman thupha hong pia zaw lai ta. Topa, kong lawhkhak uh in zong kong lawhkhak lo a kitangsam thuphate khempeuh nangmah Kha Siangtho in ah i tute tung mahmah diakdiakin nong piaksak ding lunggulh in, hih hun khempeuh nong gualzawhpih lungdam ko in, hih thu teng Topa Jesuh min suang in kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. A gelpa Pasian gelna a lungkim tek hang ci ni mah tawh Jesu hang ci. Lum lo tua i om thei lo dan mai. Nisuah ni tumna utna gam, khualum khuadam na deihna mun, sil le tenna nek ding dawn ding, na deih bangbang zang lai ve. Ka zuang ai aw zuang hong tho inla, na nuah ciang i saulim daidam, zingvai hawm mei bang hong lumsak kik ve aw. Na zawnna von tawite nai bang hong ngangngang lai ung. Zua tawh ho lungkum sian min phat kawm lai nuam sing maw. Inn a kong thu zaw lo uh hang, hong kem hong vak nuam lai si ung. Ko sang hong it zaw a nuam zaw, sianmang siang nong zuatsan ta maw? Lungnuam tak na pai in maw pa, ka nu limtak na kem nu ngei, na tu na tak i diamdiam ding, tu hong etsak lai aw. Ka zuang ai aw zuang hong tho inla, na nuah ciang i saulim daidam, zingvai hawm mei bang hong lumsak kik ve aw. Na zawnna von tawite nai bang hong ngangngang lai ung. Zua tawh ho lungkum sian min phat kawm lai nuam sing maw. Zua tawh holung kum sian min phat khawm lai nuam sing maw.